Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abon beserta keluarga. Yang geutanyoe hormati lagi geutanyoe muliakan, pimpinan masjid nyang mulia nyoe, gurée geutanyoe bersama, Teungku Raja Imum Syik, di mana dengan berkat istiqamah terus-menerus neupeugah dan neuajak geutanyoe masyarakat umat Nabi Muhammad, sehingga lemahlah sesuatu yang bermanfaat bagi geutanyoe di dunia dan insya Allah Taala akan berguna singoh 'oh watée uroe kiamat. Tameudoa bak Allah kepada gurée geutanyoe, guru syik geutanyoe, dan gurée daripada anak-anak geutanyoe, selalu dalam lindungan Allah, selalu dalam maunah, dalam maghfirah Allah, dan diberi kemudahan oleh Allah kepada beliau dan kepada geutanyoe untuk lebih bermakna udeb tanyoe dalam dunia nyoe, sambil menunggu kapan waktu kita akan diajak pulang oleh Sang Pencabut Nyawa di atas perintah Allah, yakni kembali kepada alam barzakh. Kemudian, rahmat tamohon bak Allah, beusabe-sabe neubri lé Allah Taala kepada mandum gurée-gurée geutanyoe, para pimpinan dayah, para pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, para teungku, para abu, abati, walidi dan semuanya, baik yang berhadir di bak malam nyoe ataupun beliau berhalangan, tetapi insya Allah beliau akan selalu mendoakan kebajikan kepada geutanyoe. Kemudian, terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para panitia pembangunan masjid yang mulia nyoe, para remaja masjid, dan kepada mandum masyarakat muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad, sidang jamaah majelis taklim, yaitu majelis taklim bil khassah. Geutanyoe malam nyoe tabeuet, taci cuba, 'et na masa, 'et na keumampuan bak tapeugah lé geutanyoe deungon bahasa terhadap sesuatu yang sangat mulia, yaitu mengenal lebih dalam, lebih dekat siapa sebenarnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe, majelis geutanyoe bak malam nyoe, majelis mahabbah li Rasulillah, rasa cinta geutanyoe kepada Baginda Muhammad yang tairingi bunoe kan dengan selawat. Semoga buet geutanyoe malam nyoe neupeubeureukat lé Allah dan tawoe disinoe beuna sesuatu yang berbeda daripada nyang ka-ka likot, karena meunyoe langsong taduek, tadeungoe, taci peugah, tahayati deungon mata hati, dubna brat cinta Baginda Nabi kepada geutanyoe, tapi han udeb até nyan. Han item teumike lé ulée geutanyoe, lé ingatan geutanyoe. Berarti geutanyoe dianggap manusia yang sangat rusak yang na dalam dunia nyoe. Na'udzubillah. Kemudian, terima kasih kepada segenap para muspika, Muspika Plus Kecamatan Tanah Luas, baik daripada Bapak Camat, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek dan semua yang berhadir. Istimewa kepada aneuk-aneuk tanyoe, para yatim, keluarga para yatim yang juga ikut berhadir nibak malam yang mulia nyoe. Lôn lakée meu'ah bak droeneuh, mi dan ayah, gurée-gurée ban bandum. Sebenarnya lôn teubiet bunoe meuriawai bacut tabanding ngon nyang ka-ka likot. Karena neupeugah lé gurée ulôn tuan, lôn kheun nyang keu beliau Cik Li. Mai ulôn droen ho. Beliau salah sidroe daripada abang beliau dan almarhum gurée lôn neumulang bak Abi Nasmi nyan, sehingga watée Abi hana teumpat, nyang pulang lôn almarhum nyang saboh lokal deungon JB, yaitu Teungku Taufik, Allahummaghfir lahu warhamhu. Dan andai kata hana Teungku Taufik, kadang-kadang beliaulah yang mendampingi lôn untuk peuturi Awamé dan kitab Damon, kitab Jarumiyah dan lain sebagainya, watée lôn ban-ban trok u dayah. Sehingga watée neutelepon lôn pada malam nyang ka u likot, meuri mupak that. Jadi mantong cara jameun. Cuma hana bantah-bantah, gurée nyoe, gurée nyoe, ya, teupeu gob jaroe. Meunyo hana kajak, ka ingat peuthik. Nyoe bak na ancaman nyoe kli teukeujot. Sabab ureuëng nyang meumasalah pribadi deungon gurée agama, nyan bahaya kon pura-pura, kon di donya bahaya. Di donya nyoe memang bahaya, bahaya ngon kehidupan. Nyang paling menyakitkan, ureuëng nyang durhaka deungon guru agama, leubeh-leubeh guru akidah nyang tukang peuturi Allah, peuturi Nabi bak geutanyoe, watée maté teungku neupeugah han seulamat iman. Nyang keujeuet bék tamayang ngon gurée nyan. Meunyoe Imam Ghazali, Imam Nawawi neupeugah, "Lôn han lôn tem meurunoe agama, lôn han lôn tem beuet bak gurée nyang gurée nyan awai lôn ngon." Imam Nawawi han geutem beuet bak ngon, adak that, adak malem that ngon nyan han geubeuet bak ngon nyan. Pakon? Keu ureuëng geumayang tu. Geutanyoe pane na tapike gurée-gurée peukra. Nyang hana paih bak ulée teuh, hana mangat bak pikeran teuh, lam keudè kupi, tamayang ngon gurée, meutuka-tuka kupiah. Di gurée han geudhom teuju pih. Sabab takira geutanyoe ngon, nyan bahaya. Maka ilôn nibak malam nyoe kepada ureuëng droe mandum berterima kasih banyak. Nyang bahwa nibak malam nyoe ngon sebab na acara nyoe sehingga lé geutanyoe bisa tasambung silaturahmi dan saling bisa berbagi, berbagi cerita, berbagi perasaan. Semoga untuk ke depan geutanyoe leubeh jroh dan bak masa nyang akan datang geutanyoe akan leubeh mudah bak tapeuseulamat droe bacut-bacut untuk tawoe iwan tameuhadap Allah Taala. Dan lôn sangat berterima kasih sekali lagi kepada Cik Li nyang ka lheueh geutheun lôn padum malam nyang ka u likot. Memang geutheun lôn peugah keunan. Nyang bèk neupeugah hana neujak. Nyang hana neupeugah kuat cok. Dan meunyo bih hana jak, ha, ningat beutôi. Lôn peugah hana watèe, nyan nyang bèk kudeungoe. Ha, lé ureueng nyoe i sampéng, geutanyong bak lôn. Idéh jiniep, idéh jiniep. Tahu lé telepon nang Tagura. Hana katuri lé awak ka. Ha. Nyoe keupala suku lôn, nyoe kon keupala suku paléng na meunan nyoe peugah bah. Cuman malam nyoe alhamdulillah ngon na peusahabatan, ngon na tameungon-meungon, dan hingga deungon malam nyoe lôn mantong lôn anggap hingga deungon seulamanya beliau adalah abang dalam bah agama, dalam bah watèe peujuangan jameun di Mudi. Semoga Allah Taala akan selalu memudahkan urusan gobnyan, karena lé gobnyan jameun pih le that neupeumudah urusan-urusan para sahabat nyang laén watèe di dayah meunurot keumampuan maséng-maséng. Bak malam nyoe ma, mi mandum geutanyoe taperingati ataupun tasambot malam keulahiran Rasulullah. Nyang seubeunarnya nyoe agak teulat geutanyoe sambot bacut tabandeng ngon gob. Meunyoe daerah laén takalon, geutanyoe biasa mulai seurentak malam 12 ataupun uroe 12. Tapi bak teumpat nyang laén, bahkan di luwa nanggroe sendiri, sampai trok keudeh u Eropa, takalon bak media-media, bahkan bak nanggroe nyang ban-ban mantong na ureuëng teurimong Islam, lagée di Inggris, lagée di Australia, lagée meuteue di Prancis, Jerman, dan lain sebagainya. Mulai 1 Rabiul Awal, ureuëng nyan ka geumulai pawai, jak baca barzanji bak jalan keliling. Biasa jih geupiôh eunteuk uroe 12 Rabiul Awal. Berarti 12 uroe, 12 malam, nyan hana keugiatan laén. Lagée di Yaman meuteue, nyan hana keugiatan laén, beuet-beuet pri. Nyang na keugiatan 24 jeuem meuseulaweuet, meuseulaweuet, meuseulaweuet. Ubena makanan nyang geumita lé ureuëng, padum buleuen nyang ka u likot, nyan ka neupeusiapkan makanan nyan untuk buleuen Maulid. Geutanyoe tapeusapat péng uroe malam, meunyoe na tapeuhabéh lam buleuen puasa. Mawai-wai nyang mubloe, até karab jeuet buka. Lé ureuëng nyang seubahagian daripada nanggroe Jazirah Arab, teumasok Yaman, ureuëng nyan meunyoe bak buka puasa nyan hana geubeurlomba-lomba that. Hana geujak bloe kueh meukat, tho meukat ikan. Tapi geusimpan hasil makanan nyang ka lheueh geukubah-kubah nyan untuk geubeurbagi makanan óh watée ka trok buleuen Rabiul Awal. Cuman jeuet cit alhamdulillah, adak jeuet bék malam nyoe tok. Malam nyoe tok meuseulaweuet, malam singoh. Ka laén lom ceurita nyan. Ha, jadi bék cilet-cilet buku malaikat, meunyoe tuléh-tuléh ju. Ha, bék malam nyoe ka hi umat Nabi Muhammad, malam singoh ka hi awak laén lom. Bék meunan. Ha, meunyoe akhé tapeuramé-peuramé, paling tidak ka han ék lé geutanyoe tasambong sampai ngon jeuem-jeuem poh 12, lheueh seumayang Maghrib, leubeh-leubeh daerah geutanyoe leubeh mudah, ha, bacalah buku-buku, buku Raja Seulaweuet, lagée nyang neupimpin lé Abon di Buni nyan. Cok buku nyan beuna ureuëng pimpin, tabaca Raja Seulaweuet dari Maghrib. Itamong Isya ka tamat, taazan Isya, seumayang jamaah, beudôh tawoe, beumeuhi tanyoe ureuëng preh Nabi Muhammad. Bék Nabi tok preh tanyoe. Bahkan takalon seubahagian nyang na di daerah laén dalam nanggroe geutanyoe, di daerah Pulo Jawa, nyang ureuëng nyan dari malam 1 Rabiul Awal ka geumulai. Man na salah tanyoe hana tamulai. Meunyoe tapeugah keu salah nyoe teungku laén lom ceurita jih. Na meusti ata nyan na wajéb ata nyan. Pakiban huköm ilée. Peuingat uroe lahé Nabi dan macam-macam tu. Nyan hana pakat peutupat malam nyoe. Dan meunyoe bit pakat peutupat bit, insya Allah tupat. Teutapi, malam nyoe tanyoe kon tajak peutimang gob dawa. Nyoe geutanyoe ngat bék dawa kiban cara. Nyan nyang maksud. Peuingat Maulid Nabi, sigohlom tapeugah, nyoe watée pih treb that han. Ha, lé ureuëng droe ka dari Maghrib bunoe nyoe. Ha, dan ilôn na rugoe lôn bacut kareuna meutheun-meutheun bak jalan ngon ujeuen. Ujeuen sipanyang jalan hana pat karat. Hana deuh jalan. Ha, nyang rugoe lôn hana meurumpok ngon Abon. Lôn karat-karat beumeurumpok ngon Abon. Teuma di Abon pih kareuna na peungajian ka keuh na lagée idin. Ha, nyan saboh nyang rugoe rayeuk bagi pribadi lôn. Kareuna ka lôn niet beumeuteumé, tapi hana raseuki lôn. Óh lheueh nyan, nyoe malam nyoe taisi keukosongan, bék sampai lheueh na tateubiet keunoe kadang bék sampai awai that tawoe. Ilôn meunan lôn niet. Ha, leubeh-leubeh pih keuadaan badan Teungku hai, beutôi hai. Ha, nak meukon meuseue lagée bunoe lôn peugah. Masa teukeudi kon Cik Li telepon kan, nyang kujah alasan. Gohlom teuh trok lôn keunoe. Man neupiléh-piléh ureuëng telepon Nabi ya? Kon. Hana lôn piléh-piléh. Cuman, karena mungkin ana ikatan, ikatan nyang dari awai-awai, sehingga watée lôn peugét pertimbangan, han meuteumé pertimbangan nyan. Payah lôn cok kesimpulan ya. Mantong meuri. Mantong meuri bak jaroe, 13 impus. Lheueh impus beudôh jak keunoe. Drop, drop teunaga. Darah lôn itreun, gula kon leubeh, rab abéh. Tinggai gula 71. Teukeujot ureuëng peuriksa. Jadi leumah meutot-tot, meukhot-khot. Nyoe até lôn peugah haba meuteulagée lagée meunoe, tang-tang nafah teuh meuri ubit karena leulah. Dan le hai-hai nyang laén. Tetapi insya Allah, ngon beureukat judil wal kiram dari Allah, dengan beureukat keumuliaan nyang na bak Rasulillah, alhamdulillah, bacut-bacut akan sehat, leubeh-leubeh. Lagée meutuléh dalam kitab I'anatut Talibin, ureuëng nyang tem baca Barzanji dalam rumoh, ureuëng nyang tem baca kisah Maulid Nabi dalam rumoh pribadi, nyan rumoh nyan jaminan han keunong peunyakét angoh. Ulôn corona, nyan sagai-sagai han keunong. Taun nyan nek tu corona. Tapi han jeuet ngon ureuëng meuseulaweuet. Mana goe ureuëng meuseulaweuet keunong ngon goe? Nyan meunyoe meunan tatanyong, mantong na jawaban tanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah. Artinya, kon malapetaka geujok lé Allah, kon bala geubri. Tetapi na hikmah nyang laén nyang neujok lé Allah. Maka, mengingat malam kelahiran Rasulillah nyang tanggai droe kalender nyang na di rumoh tanyoe, insya Allah, tanggai 19, uroe Selasa secara kalender bertepatan ngon 12 Rabiul Awal. Walaupun keudeh ka na ureuëng peugah, pakai peutheuk bak tanggai 20, oi theuk jih ju. Nah, kiban tapeutheuk lahé Nabi? Man mengingat meunoe meudeh pulang pulen bagi, tameudoa dengan beureukat keumuliaan nyang na bak Rasulillah. Dengan beureukat keumurahan, keumudahan nyang neujok lé Allah, nyang bék geutanyoe tapeuulo-ulo ngon aturan. Sabab até geubri cobaan lé Allah Taala, nyan eunteuk pih hai theun lé badan teuh. Andai kata geutanyoe tarayakan sebagaimana biasa, insya Allah hana peue-peue teungku. Teuma tajaga droe geutanyoe lagée nyang geupeurunoe lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, sangat penting bagi ureuëng Islam untuk peuingat pajan lahé Nabi Muhammad dan geuyue peugah ubé mampu tapeugah lé geutanyoe, soe Nabi Muhammad, soe ayah, soe mak, toh nek, toh keuturonan, kiban keuhidupan Rasulillah dari awal mula hingga dengan akhir hayat, nyan adalah keuwajiban. Ateueh soe wajéb? Ateueh ureuëng Islam. Ateueh soe wajéb? Di ateueh ma dan yah nyang ka geubri aneuëk lé Allah Taala dalam donya nyoe. Pajan geupeuwajéb lé Allah keu ma keu yah? Watée phon lahé aneuëk. Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bi ma'rifatillah wa rasulillah wa syariatillah. Nyan meunan Nabi neupeugah. Nyang phon neupeuwajéb lé Allah di ateueh ma dan yah, aneuëk miet nyang ka na ma, aneuëk miet nyang ka na yah, lé ureuëng inong nyang ka jeuet keu ma, lé ureuëng agam nyang ka jeuet keu yah, lheueh wajéb seumbahyang dan wajéb-wajéb nyang laén, meunyoe tanyoe ka lheueh tameukeuluwarga, ka lheueh tameukawen, malam nyoe neubri keuturonan tanyoe lé Allah, inong dan agam, wajéb di ateueh ma nyan, wajéb di ateueh ayah nyan, langsong lam detik nyan, sigohlom teulat geuyue peuturi ilée, sigohlom tapeuturi peue laén, peuturi keupada aneuëk nyang ban trok u donya, soe? Allah. Nyang peurtama kali diwajibkan keupada ma dan yah nyang ka na aneuëk, peue teuma nyang wajéb? Ma'rifatillah. Ayyata'allama walidahu, bahwa dia mengajari kepada anaknya tentang Allah, mengajari kepada anaknya tentang siapa Rasulullah, mengajari kepada anaknya bagaimana yang dimaksud dengan syariat Allah. Nyan wajéb. Nyang ka jeuet han jeuet mé aneuëk keunoe keudeh. Meunyoe aneuëk tanyoe gohlom ituri Allah, hana ituri Rasulullah, nyan han jeuet jak mé keunoe mé keudeh. Leubeh-leubeh tajak peurunoe nyang hana ipeurunoe lé. Nyan meunyoe teukeudi maté ma maté yah, aneuëk mantong manyak. Padahai ka geuyue peurunoe dari mireh, dari uroe lahé ka geuyue peurunoe, geuyue peuturi Allah, geuyue peuturi Nabi, geuyue peuturi teuntang syariat. Nyan meunyoe hana tapeurunoe, desya rayeuk, tanggong jaweueb ngon Allah Taala maha besar. Hai tapeuglah teuh. Makanya dalam agama tanyoe, dalam syariat Islam, geusunatkan bagi aneuëk nyang lahé u donya, aneuëk nyang ban lahé u donya, peue keu inong ataupun agam, berdasarkan hadis tanyoe, maka disunatkan bagi ayah daripada aneuëk miet untuk geuazan bak punyueng uneuen, geukamat bak punyueng radui, peue keu inong ataupun agam. Pajan taazan dan kamat? Watée jih lahé u donya. Nyan seureundah-reundahnya, paleng kureueng. Teukeudi lheueh taazan bak punyueng aneuëk, maté geutanyoe ayah, ka glah ngon Allah bak masalah peuturi Allah bak aneuëk. Nyan azan nyan, dalam kalimat azan, ka leungkap geupeuturi lagée nyang neuyue dalam hadis. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan peuturi Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Peuturi Nabi. Hayya 'alas shalah. Hukum Allah, syariat Allah nyang geujok bak Nabi. Hayya 'alal falah. Cara meuudeb ureuëng meuiman hareuem meungon ngon manusia nyang até tapareksa jih kon iwoe dalam syeuruga, tapi teungoh jimita jalan woe lam nuraka. Nyan hareuem meungon. Hayya 'alal falah. Jak tatamong dalam syeuruga. Nyan ka lheueh tapakat aneuëk teuh berarti. Insya Allah ka meuhi glah ilée bacut. Sampai jeuet keu buet, sampai jih jituoh kiban nyang kubé buet nyang na dalam syariat. Makanya hai teungku meutuah, hai gurée-gurée, mak-mak geutanyoe ban bandum, ayah-ayah ulôn tuan, lé geutanyoe dalam Islam na ureuëng tanyong, peue huköm ilée peugét maulid, memperingati maulid Nabi? Meunyoe neujaweueb lé para ulama-ulama, keu geutanyoe umat Nabi Muhammad, nyang taakui droe umat Nabi Muhammad, berarti tanyoe ureuëng beriman. Meunyoe tanyoe ureuëng beriman, berarti geutanyoe adalah ureuëng Islam. Peuingat lahé Nabi, karena Nabi Muhammad nyoe adalah rahmat Allah nyang geubri keupada makhluk nyang na dalam dunia. Huköm mensyukuri nikmat adalah wajib. Khanduri mulod bukan sunat. Meunyoe keu geutanyoe, wajib. "Wa in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Ancaman. Wajib syukur nikmat. Tasyukur geutamah nikmat, talawan Allah, taingkar nikmat, berarti Allah Taala akan geupeuteumeureuka geutanyoe dunia dan akhirat. Nabi Muhammad rahmat. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn peulahé gata u donya Muhammad, keucuali gata jeuet keu jaminan untuk lôn jok rahmat lôn, nikmat lôn keupada makhluk nyang laén, gatalah Muhammad sibagai jaminan. Nyan keu ata nyan Allah Taala neupeugah, "Laulaka ya Muhammad." Andai kata hana lôn peuna gata, sapeue hana jadeh kupeuna Muhammad. Karena gata ka lôn peuna, maka lôn peuna peue laén. Berarti meudaleh mandum ngon Nabi Muhammad. Andai kata nyoe secara peukheun dalil nyang na dalam Al-Quran, nyang bahwa Nabi Muhammad nyoe rahmat Allah. Andai kata hana Nabi Muhammad, entak ngon beurangkajan tanyoe, hana tanyoe. Andai kata geutanyoe hana geupeurôh keupada ureuëng nyang beriman keupada Nabi Muhammad sampai deungon kapan pun, hana syeuruga. Meutuléh dalam kitab Siyarus Salikin. Dan tapeugah kitab Siyarus Salikin keu geutanyoe masyarakat mudah bak tabaca, mudah bak taseutôt. Na jikalon mi hana salah lôn bak jilid sa kitab Siyarus Salikin mantong meudaleh deungon bab fadilah seulaweuet. Daerah lumbôi 111, kami hana salah, ataupun 107. Nyang inan meupeugah, watée Allah Taala lheueh neucipta Jibril, tapeugah singkat. Allah Taala lheueh neupeuna malaikat Jibril, 10.000 thon malaikat Jibril kana dalam ciptaan Allah, kana geuh malaikat Jibril. Seulama 10.000 thon, malaikat Jibril hana neupeugah haba ngon Allah meusikrek. Lheueh 10.000 thon nyan, baru Allah Taala tanyong, "Wahai Jibril, ya Jibril." Peue neukheun lé Jibril? Nyang inan Jibril neupeugah bak Nabi geutanyoe, watée geumeuduek-duek ngon Rasulullah geuceurita. Peugah lé Jibril, "Muhammad, lôn 10.000 thon lôn duek bak teumpat duek lôn watée geupeuna lôn lé Allah, Allah Taala hana geupeugah haba ngon lôn sikrek. 10.000 thon umu lôn, barô lôn teupeue nan lôn Jibril." Pakon neuteupeue nan droen Jibril? Allah Taala geuhôi lôn Jibril. Lheueh nyan pakriban lom, Allah Taala geuyue takdis droe geuh bak lôn. Meunyoe basa tanyoe geubaca subhanallah, maka lôn baca subhanallah 10.000 goe. Óh lheueh nyan lôn baca alhamdulillah 10.000 goe. Sipeuboh kheun ka 10.000. Lôn baca subhanallah 10.000 thon. Ka lheueh 10.000 thon, hana peugah padum goe, 10.000 thon. 10.000 thon geumeuratéb, geukheun subhanallah, geutasbeh. Dudoe lôn kheun Allahu Akbar seulama 10.000 thon. Óh lheueh nyan lôn kheun alhamdulillah seulama 30.000 thon, 10.000 thon. Lheueh lôn kheun ata nyan, 10.000, 10.000, 10.000, lhée macam nyan, neubukalah lé Allah Taala hijab dikeue lôn. Deuh lôn kalon watée tirai nyan teutarék, lôn hana lôn teupeue nan na tirai, seuhingga óh watée tirai nyan teutarék, deuh lôn kalon salah saboh taméh arah, bak taméh arah nyan meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Lôn teumanyong bak Allah, "Ya Allah, soe Muhammad Rasulullah nyan?" Meunyoe la ilaha illallah ka geuteusoe hana laén Tuhan keucuali Allah. Muhammad nyan soe? Nyang Jibril teugeungieng pih hana makhluk laén sampéng geuh. Nyang na droe geuh inan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Jibril, laulaka." Kalau seandainya tidak aku jadikan, laula khalaqtul Muhammad, andai kata hana lôn peuna Muhammad, maka meusapeue pih hana gata-gata that. Nyan awal sejarah ilée beurujih teuntang penciptaan Allah. Lheueh neupeuna makhluk, nyang makhluk nyan seubeunarnya leubeh awai na, awal-awal sesuatu nyang neuciptakan lé Allah adalah nur Nabi Muhammad. Nyang tanyoe, 'et bacut ilée ka lheueh tadeungoe-deungoe dalam neubeuet. Man meunyoe tatanyong lé geutanyoe, na peunteng peuingat Maulid Nabi? Bagi geutanyoe umat Nabi Muhammad, malam nyang paleng indah adalah malam keulahiran Rasulillah. Nyang keujeuet di antara malam nyang geuyue peuudeb deungon beumacam-macam ibadat, malam 12 Rabiul Awal. Geutanyoe umat. Tapi bagi droe Nabi Muhammad, malam paling lagak adalah malam Isra dan Mi'raj. Karena bak malam nyan, Nabi Muhammad mendapat kesempatan untuk bermunajat langsung dengan Allah. Mengingat keadaan uroe nyoe dan keadaan suasana-suasana masa lagée nyoe. Igob Teungku meutuah. Sebagaimana nyang ureuëng droen juga neuteupeue, tapi nyoe tapeugah untuk ngat meutamah tapeunyang. Kafé sithon sigoe pasti ibeudôh untuk dicuba peureuloh rasa cinta geutanyoe keupada Nabi Muhammad. Nyoe karab trok lom, nyoe karab meugantoe thon. Insya Allah Taala nyoe mulai lom. Thon nyang ka u likot, kafé Perancis dipeuulok-ulok Nabi Muhammad, digamba Nabi deungon galak-galak jih. Thon nyang ka u likot nyan awak Denmark. Thon nyang ka u likot nyan awak Kanada. Sabe-sabe na. Nyoe aléh kafé nanggroe teuh lom nyang beudôh untuk jak cuba peureuloh geutanyoe umat Nabi Muhammad. Ngon cara awaknyan simita cara. Ineuk ngieng tanyoe seutia mantong ngon Nabi hana. Igob na target ideungoe. Itarget bacut, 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 sampai tanyoe umat Nabi Muhammad beutuwoe teuka Nabi Muhammad. Maka diilah daya dengan bermacam cara, bék na lé doktrin, bék na lé ureuëng nyang peugah, bék na lé ureuëng nyang peutrok, dan diilah daya bubék trok katanya terhadap keyakinan umat tiada yang lain yang geutanyoe cintai setelah Allah adalah Nabi Muhammad. Meunyoe geutanyoe na tagalak peue laén nyang kon Nabi Muhammad, Allah Taala ka pasti. Lé Allah Taala tho, Nabi, meunyoe na nyang tagalak laén nyang kon Nabi Muhammad, hana iman teungku, nyan kon haba lôn. Untuk leubeh jeulaih, kadang salah lôn peugah, kadang silap lôn, neubuka kitab Dalail Khairat, ngat mangat bak neuseutôt. Neubuka kitab Dalail Khairat, neucikalon bak fadilah meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Sigohlom tamong dalam kalimat-kalimat bacaan seulaweuet keupada Nabi Muhammad, na geutuléh padum-padum boh hadis lé para, lé ureuëng, lé ulama, lé Syekh Sulaiman Jazuli nyang peusapat kalimat dan seulaweuet Dalail Khairat. Sigohlom geumulai geutuléh seulaweuet, geupeubeuet geutanyoe ilée teuntang keuleubihan beuseulawat keupada Nabi Muhammad. Di antara hadis nyang neumé teuntang cinta keupada Nabi, na kheueh, "La yu'minu ahadukum," kheun Nabi. Ha, nyoe mak deungoe ugot. Bèk treuk lalén deungoe hana meupat, hana teupeu putra keuneuk peugah. Ha, nyan ilôn na target keuneuk peugah meunoe. Ha, target kon target lôn, artinya eunteuk akan trok lôn peugah keunan. Ha, bèk treuk lalén neupeugah pakon sampai rhoi keunan. "La yu'minu ahadukum," Nabi neupeugah, "hatta akuna ahabba ilaih, hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajmain." Peue neukheun lé Nabi? Hana meuiman gata walaupun gata tapeugah droe beriman. Watée Nabi hana gakui tanyoe beriman, sama dengan meuurusan tanyoe uroe kiamat, ingat. Peue teuma makna la yu'minu ahadukum? Hana sempurna iman. Watée hana sempurna iman, singoh uroe kiamat, bahkan kon uroe kiamat, uroe maté teuphon inan geutanyoe ka mulai meumasalah, han lumpang tahadapi keumatian. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali dalam Islam, peugah lé Allah. Hareuem maté teubiet lam donya keucuali beudalam keuadaan Islam. Barô geutanyoe maté dalam keuadaan Islam, beuseulamat iman. Kiban cara tapeuseulamat iman? Bék tapeubuet buet nyang hana galak dalam Islam. Bék tapeubuet buet nyang bertentangan dengan Islam. Ureuëng nyang peubuet buet bertentangan dengan aturan Islam, maka ureuëng nyan adalah ureuëng nyang hana geuakui dengan ketentuan iman. Nyang tapeugah tingkat-tingkat. Nah, apa betul lé kah? Oh, karap le, 15 minit treuk. Nah, tabak janji, poh 10. Meunyoe geutanyoe hana tatem peubuet lagée kheun iman, nyan sama dengan lé geutanyoe kon ureuëng Islam. Nyang tapeugah tanyoe panyang yo, ujong-ujong ka takoh inan ju lé. Taban nyang keunong bak ayat, "Udkhuluha fi silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwati syaitan." Ya ayyuhalladzina amanu, wahai manusia nyang peugah droe beriman, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Meunyoe beutôi kah kamoe iman geupeugah lé Allah, ci peupah Islam kah. Teuma na kapah Islam tanyoe lé nyoe. Bak tatimang-timang, nyang meunurot-meunurot hi-hi geutanyoe nyoe, meunyoe maté teumpat geupeuduek lé Allah. Syeuruga nuraka, bak tarasa keudroe, teujujur laju. Meunyoe meunurot hi geutanyoe lagée nyoe hi teuh. Meuratéb dub lagée tanyoe meuratéb, akai lagée akai bunoe seupôt, meunyoe maté that treuk pat geupeuduek lé Allah. Beujujur, pat. Syeuruga. Syeuruga nuraka. Meunyoe neuakui lam nuraka, han geutiek lé Allah. Tapi meunyoe neupeugah droe syeuruga, insya Allah tamong nuraka. Pat geupeuduek? Ha, jujur. Kiban tapeugah tanyoe jeuet keu asoe syeuruga beurang-beurang tahun. Sedangkan nyang tamong dalam syeuruga, udkhuluha biqalbin salim. Nyang tamong dalam syeuruga, manusia nyang hana desya lam até meu-ubé dhui peue. Na roh tanyoe? Nah. Na roh tanyoe asoe syeuruga? Nuraka lah, pakon ma. Kiban tapeugah mai tanyoe nyan hawa teuh. Takheun keu gob peue nyang teusuet bak babah teumeuseu. Padahai ureuëng dalam Islam ka lheueh neupeugah lé Nabi, "Al-muslimu man salama ikhwanuhu alal iza'i bilisani wa bil fi'li." Orang muslim yang betul tidak akan pernah menyakiti saudaranya, baik dengan perbuatan ataupun dengan perkataan. Adak tapeugah haba lawét nyoe mantong sakét até gob. Hana keunoe ya. Sabab igi keu lôn, lôn buhong keu jih. Igi peusakét até lôn, lôn peusakét até jih. Berarti sapat mandum. Ureuëng Islam, Nabi neupeugah, "Al-Muslim," ureuëng Islam. Pajan geukheun ureuëng Islam? Watée geukheun geutanyoe ureuëng Islam adalah orang yang mengamalkan Islam. Islam agama, tanyoe manusia, tacok Islam, tapeutamong dalam kehidupan geutanyoe. Geukheun geutanyoe ureuëng Islam. Kiban ciri-ciri ureuëng Islam? Ciri-ciri ureuëng Islam nyang beutôi, gobnyan geupeubuet-buet lam donya nyoe, pat nyang geuduek, ho nyang geujak, jangankan geuilanya gob seucara peurbuatan, meupeurasaan ureuëng Islam han geujeuet ilanya. Nyan ureuëng Islam. Nyan akhlak Nabi Muhammad. Tanyoe umat Nabi Muhammad, wajéb ikot lagée Nabi peubuet. Mai tanyoe hai tapeubuet bagi, nyoe keu nyoe keu jak beuet. Maté tabeuet, tapeubuet. Bacut-bacut. Ngon tajak beuet nyoe amphon desya. Watée desya geutanyoe ka lheueh geupeuamphon lé Allah, insya Allah sangat mudah bagi geutanyoe untuk mengamalkan agama Allah. Udkhuluha fi silmi kaffah. Tugas ureuëng beriman, sempurnakan Islammu sebelum ajalmu tiba. Man pajan, pajan teuma sempurna Islam, kiban cara tapeubuet ngat sempurna Islam geutanyoe meunyoe nyan peurintah Allah. Allah geubri cara, Allah Taala geubri jawaban. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, kiban cara ngat sempurna Islam lôn? Kiban cara lôn peusempurna Islam keuluwarga lôn? Allah geujaweueb, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Bék kamoe urusan deungon Iblih, Allah Taala neupeugah. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Meunyoe peureulée sempurna Islam, jangan engkau jadikan jalan syaitan sebagai jalan kehidupanmu. Artinya, bék peubuet desya. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Bék meuurusan deungon syaitan. Meunyoe peureulée ngat sempurna Islam, koh hubungan deungon Iblih. Meukiban cara takoh hubungan ngon Iblih, ngon peue takoh, bak jawa nyan paling kat. Putôh takoh ngon sensor, ataupun payah tamita geugajoe batak. Meunyoe geugajoe biasa, putôh, kadang payah mita geugajoe dua mata, geugajoe batak keu ureuëng tuha. Kiban cara takoh hubungan dengan syaitan? Mudah. Meunyo ka tatanyong pasti na jawaban. Teuma ék tapeubuet ngon han, tamohon lom bak Tuhan, tamohon lom bak Allah, beugeupumudah lé Allah. Meunyo tatanyong kiban cara takoh hubungan dengan syaitan, maka jawaban juga ada dalam Al-Quran. Peue jawaban dalam Al-Quran? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bék roh gata ureuëng ipeungeut lé donya. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Artinya apa? "La tuhibbud dunya jamla." Jangan engkau mencintai dunia sepenuh hatimu. Ureuëng bulo keu donya sampai ngon maté geuh teungku han sempurna agama geuh. Makna jih peue? Meunyoe mantong kriet geutanyoe keu agama Allah, adak beurangkaban tapeugah geutanyoe ureuëng ibadat teutab han geuakui lé Allah. Allah ka lheueh geutuléh bak pintoe syeuruga, hareuem tamong dalam syeuruga manusia nyang bakhil deungon harta, watée agama lôn dilakée, watée lôn yue tasaruf keupada agama, ijih ipeugah hék that bak dimita, manusia bakhil haram masuk dalam syeuruga. Han tamong syeuruga. Ureuëng kriet hareuem tamong syeuruga. Mai droen na kriet? Nah. Mi hana kriet, alhamdulillah. Nyoe ka jeuet kupeugah ataupun peugah bunoe. Nah. Na ureuëng peugah bak lôn. Pat ilée kulah nyang keuneuk peugét keramik pat? Ho panitia ka pat? Teuh. Oh, bak aleue nyan. Ujong rinyeun nyan. Berarti nyang peureulée keramik keunan. Padum boh kotak? Ha? 1000 boh kotak. Ka, padum boh kotak? 200.000. Na payah kubileueng ureuëng? Oh, weh lé, nyoe umat Nabi Muhammad, oh. Na umat laén lam kawan nyoe. Kan kadang na nyang beda agama, nah. Nah. Nyang kon umat Nabi Muhammad, cit tunyok jaroe, hana payah mayang that, bacut dah. Ngat deuh taeu. Saboh kotak 200.000. Nyang ka na gong-gong ikat, Abu. Ci duek keunoe bupah. Nyoe ka na péng, neuduek ka nyoe ka na péng nyoe. Ho ka panitia. Bék tatanyong bak Abu Raja, apa ka bileueng keramik nyan. Ha, ha, panitia? Kan na jadeh peugah, buah na, elok pinah buk laén tu. Ha? Ci duek nyoe. Ha, tabileueng keramik nyoe, karab na keramik. Padum boh kotak peureulée? Peureunah kadit lom hari. 600 boh kotak. Saboh kotak padum idong péng? 200 nyan ka lheueh na ongkoh ikat. Berarti nyang keramik tu. Tamah ongkoh ikat. 250 nyan berarti ka jeuet taplueng-plueng. Nyan ka lheueh na seumén, ka lheueh na anoe, ka lheueh na lumpur kan? Ha, 250. Peureulée 600 boh kotak. Saboh kotak ka lheueh meuikat. Nyan neubloe keramik tok, neuikat keudroe. Bèk treuk na neumeuseudekah hai droen 200.000, sibok panitia ka mita péng 2 juta treuk keu utoh. Nyan na meujaleuek. Jeuet tamusyawarah nyan. Kan nyang hanjeuet bilong kunawa lé that buet ulai, lé kupeugah. Meuteun teukeudi sakét-sakét teudeup noe tajak hana keusimpulan, rugoe, kukuk pidato lé uroe-uroe malam. Beuet tiep malam, meuseulaweuet that nyoe ban piôh, kriet lagèe malam baroe. Nyang nak meuseulaweuet bunoe paroe su-su neukeupue sit. Nyang neujak meuseulaweuet bunoe nyan sampai klik lom bunoe. Tijôh ie mata teuingat keu Rasulullah, watèe tahu céléng ka pura-pura teungeut. Tahu sit. Mentang-mentang teuh. Nah, nyoe karab puléh susah, nyoe hana jadi aku tunjuk. Nyoe geutanyoe inoe leubeh 600 droe. Padum saboh kotak nyan, 200? Ah, bak lôn peuet boh kotak, tuléh. Abia jinie peuet boh kotak. Ho keubi? Ho teubi ka? Ha, ka jak bagah keunoe. Ho ka meu'ah lôn ka. Sibilang dah cerita. Nyang ka lagot padum boh kotak? Ha, 10 juta. Berarti padum boh kotak ka na? Nyoe bèk leubeh keu ramé, teuh bèk sapeue Medan tu. Ha, berarti takheun ju 40, 50 boh kotak ka na. Ha, berarti ka na 50 boh kotak. Tinggai 550 boh kotak lé. Nyoe talét lam keramik nyan lé. Meunyo lé teubiet keramik, kusambong lom nyang hana ka sép nyoe. Idroe ku hai kupeugah haba ngon ureueng kriet, kupeugah keunan. Hana galak kusagai-sagai kumusyawarah ngon ureueng kriet. Dan sabe-sabe tiep malam kupeugah, ilôn han kumeungon ngon ureueng kriet, beukon meukarat lôn uroe kiamat nyoe. Até geupareksa gara-gara kriet gob meuturi ngon geutanyoe, nyoe geutanyoe keunong nyoe. Gara-gara tajép-jép kupi ngon jih, geutanyoe hana jadi tamong syeuruga, hana jan keudroe. Teuma hana péng malam nyoe hana masalah. Nyang peunteng ilèe beuneukheun neutanyoe jaroe. Sép keramik malam nyoe man 600 boh kotak, barô tasambong lom. Oh, hai tem teubiet lé, ka tem inoe. Nyoe pat nunggu watèe lôn. Bèk tan geuretak-geuretak tu. Ria that agoe droe Nabi, kon ria teungoh pulawan kriet. Makna lôn lawan kriet beu, na ikhlas kujok duek-duek nan. Kumeudoa beu ikhlas. Ikhlas, hana kudoa lom. Man geupeugah ureueng hana ikhlas, han geubri meuseudeukah, agoe geubri meuseudeukah, ubé-bé ikhlas. Meunyoe mantong kriet, entak ngon maté teutan ikhlas. Kupeugah. Ya kan? Bak ureueng kriet, iduek ikhlas. Aneuk jeuet tahu sabab ka keunong droe mandum, ha? Oh, tuboh ka keunong nyoe. Nyoe karab punyueng, nyan ka geukheun keu geutanyoe. Memang teungoh kukheun. Neujak neumeureumpok. Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi." Tidak sempurna iman kalian, wahai hamba Allah. Bèk kapeugah-peugah droe keuh meuiman ngon lôn. Meunyoe mantong na nyang laén dalam até droe keuh seulaén daripada lôn. Meunyoe droe keuh mantong ka galak nyang laén, mantong ka galak keu nyang laén nyang kon lôn, nyan hana sempurna iman gata, wahai hamba Allah. Hatta akuna ahabba ilaihi, baru sempurna iman gata, lôn lah setelah gata mencintai Allah, maka akulah yang sah engkau cintai, mulai engkau terlahirkan ke dunia hingga dengan setelah kiamat nanti. Meunyoe dalam até tanyoe leubeh sayang teuka aneuk dibandingkan dengan Nabi, artinya meunoe keuh nyang keuneuk peugah. Malam nyoe tanyoe tapeuingat Maulid Nabi. Meunyoe na geuh Rasulullah malam nyoe geujak keunoe gampông tanyoe, geuteupeue nyang pat teungoh tapeugöt aleue meuseujid. Nabi nyang meulakée bak geutanyoe, "Eh, kriet." Neuci jaweueb sigoe, bèk hék that tapeugah haba, tapeugah haba ngon ureueng bisu. Bèk lôn lakée, Nabi Muhammad lakée, ék kriet lé. Sijuta geulakée péng lé Nabi. geujamin droen tamong syeuruga. Meunyoe hana péng sajan, nak cok rumoh. Nyoe pun payah jak woe teuma tajak cok. Hana teuka peugah haba ngon ureueng liet. Nyoe hana kupiké keu sakét até droe, dah hana kumeu'ah lé, dah kuwoe. Hana kumeu'ah keu tan bangunan keudeh. Nah, teungoh uroe kiamat tameurumpok lom. Ilong nyang peunteng keuramé nyan beuleueh. Man ék na pahala teuh tameuseudeukah meupaksa-paksa, memang payah paksa, Ngku. Untuk lawan kriet payah paksa. Meurumpok pahala kon teungoh tapaksa nyan. Watèe tapaksa hana sayang keu hareuta, meurumpok pahala bak lawan kriet. Watèe ka diibadat ureueng ngon treuk, barô lagèe lam Quran lom. Peue geukheun lé ureueng nyang ka meuninggai-meuninggai? Nyoe tapakat jok 1 juta sapo meuseu. 1 juta sapo untuk bloe keramik. Peuet boh kotak. Tapakat peuet boh kotak sapo. Oh, han ék peuet boh kotak, saboh kotak pih jeuet. Han ék saboh kotak, siteungoh kotak pih jeuet. Man ilong lôn bloe peuet boh kotak tanyoe, keu droe lôn saboh kotak, keu mak lôn saboh kotak, keu ayah lôn saboh kotak, keu gurèe lôn saboh kotak. Sabab nyan peuet droe ureueng nyan, lhèe droe ureueng nyan meurusan ngon geutanyoe. Meunyo tameuseudeukah keu droe teutok hana teuingat teuh keu ureueng nyan, weueh ureueng syik di dalam alam barzakh. Ureueng nyang ka meuninggai barô teuingat geuh watèe geupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akun minas salihin." Neupeugah lé Allah, "Hai manusia, sigohlom teulat, sigohlom trok ajai, sigohlom trok malaikat, geujak cabot nyawöng gata, geupisah gata dalam donya. Hareuta nyang gata mita titipan lôn, lôn bi bak gata. Bèk kajak keubah ata nyan mandum dalam donya. Kapeuna keudroe keu beuôk ka hék ka mita. Bèk kajak keubah keu syedara keu mandum. Bèk kakeubah keu aneuk mandum. Watèe ka hareukat, teusuet reuôh, leumak-leumak teugadang. Bahkan ireumpok sakét bak tamita péng nyan, bak sayang keu aneuk. Sineuk keramik han teujép bloe keu droe teuh." Kon Nabi nyang ka lheueh kubloe uroe nyan. Lôn ka sép pahala ka lheueh geupeugah lé Jibril malam baroe. Oh, meunyo teukeudi ka lheueh geupeugah lé Jibril meunan, meunan bloe lé. Takot-takot meunan. Ha. Ku awai that droe nyang tamong dalam syeuruga Jannatun Naim tinggai woe tu. Nah, bèk neubloe lé. Neupeugah lé Allah Taala, sigohlom teulat, meukarat keu treuk. Bèk 'oh watèe ka meuninggai geutanyoe, ka tawoe dalam kubu, Allah Taala neuungkapkan kiban peurasaan ureueng nyang na dalam alam barzakh. Ilôn, meunyoe keu mak lôn, mantong na ninoe lam donya. Tapi ayah lôn, malam nyoe ka geuteurimong pahala bak Allah. Kareuna ka lôn jok. Peue neupeugah lé Allah Taala? Cita-cita ureueng dalam alam barzakh, cita-cita ureueng nyang na dalam kuburan. Nyan ayat nyang tabaca saat nyoe meureumpok bak surat Al-Munafiqun. Neucikalon keudroe meunyo teukeudi. Kadang-kadang nyan kon ayat Quran, neuciak seutôt na peue hana. Na. Neukheun lé Allah. Manusia nyang ka meuninggai, watèe gohlom meuninggai hana teuingat nyan, ka deuh ipeusingoh-singoh, ipeulusa-lusa. Paléng tidak malam nyoe ngon aman panitia. Tameureumpok deungon panitia, teungku bak lôn saboh kotak, péng hana inong, hana péng sajan lôn. Lôn cuba mita, insya Allah Taala lôn bayeue. Lé panitia pih geuhnyan na pat geupreh. Bèk susah that. Nyang tapeugöt pih kon keudroe, kon ata panitia, ata ramé-ramé keu ibadat. Ureueng nyang ka meuninggai Allah Taala neupeugah, geukheun lé ureueng nyang ka maté, teumasok yah lôn. Lôn nak kupeugah keu yah droe beungèh nan reuh. Ayah lôn geukheun, nyang idéh lam kubu geukheun, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, teukeudi meunyo hana maté lôn ilèe. Ya Allah, andai kata neupeutempo ajai lôn, andai kata, ya Allah Taala, neukeubah lôn siat treuk lam donya nyoe, bèk ilèe maté lôn lam minét nyoe, ya Allah. Neupeuudép lôn siat treuk, ya Allah. "Laula akhartani ila ajalin qarib." Andai kata neupeutempo, ya Allah, udép lôn, Bék neupeumaté inong ataupun neupuwoe siat ya Allah. Siat mantong neupuwoe lôn donya. Geutanyong lé Allah Taala, "Limadza turid an turida tarji' ila dunya? Apa maksudmu kamu ingin kembali ke dunia?" Geujaweueb lé ureuëng nyang ka meuninggai, "Fa asaddaqa wa akun minas salihin." Lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Keupeue teulat that ka meuseudeukah? Nyoe kah ka meuninggai, hana mungken lé. Neubi watée, ya Allah, siat. Lôn jak peugah bak keuluwarga lôn, lôn jak peugah bak aneuëk lôn, lôn jak peugah bak keuluwarga lôn nyang lôn keubah lam donya. Awaknyan diéh dalam hareuta lôn. Awaknyan nyang dinikmati uroe nyoe ata lôn keubah, ya Allah. Lôn keuneuk lakée keu lôn meusineuk keurami, ya Allah. Fa akun minas salihin. Ngat jeuet lôn ureuëng nyang jroh dalam kuburan nyoe, ya Allah. Watée lôn kalon ureuëng laén nyang aneuëk jih ramé-ramé dimeuseudeukah, hawa lôn, ya Allah. Ngat göt udeb lôn dalam dunia nyoe, ya Allah. Neubri keuseumpatan keu lôn udeb siat teuk. Peue neukheun lé Allah? "Wa lan yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun." Hana mungken. Hana mungken lôn peuriwang gata ureuëng nyan. Hana mungken lôn tunda keumatian gata, wahai hamba. Kareuna lôn ka lôn teupeue, janji lôn ka nyata, dan gata juga ka lheueh taakui, 'et nan masa gata tinggai dalam dunia. Tidak mungkin. "Wa lan yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha." Lôn nyoe Tuhan gata, hana lôn peugeusé jatah kareuna mandum ka lheueh tapeuteupat, mandum ka lheueh na batasan maséng-maséng. Masalah droe keuh uroe nyoe ka lakée woe lom u donya, lôn leubeh tuoh keuhidupan droe keuh dibandingkan deungon reuncana droe keuh. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Lôn leubeh meungerti deungon apa nyang kamoe keureujakan. Peue hana kuteupeue udeb kah lam donya? Kapeugah ka bayeue até keumeukoh, dudoe ka kapeugah ka bayeue baja. 60 thon kubi umu kah lam donya, peue na keulang seumeujid, gadôh ka tak-tak buleue ateueng keu roh keu iblah. Nyan teungku geutimplak lam kubu singoh. Bék saram tuah. Nyang ka lheueh geurasakan lé ureuëng laén. Ka lheueh geurasakan lé ureuëng nyang ka leupah-leupah awai woe. Bék sampai tanyoe teulah dudoe. Percuma teungku 250 ribée. Percuma 500 ribée, tabloe dua boh kotak, na keramik peuet neuk, keu droe teuh sineuk, keu ma sineuk, keu yah sineuk, keupada gurée teuh sineuk, sineuk nyan ramé-ramé. Uroe nyoe memang hana berfaedah teungku, tapi óh watée tanyoe trok lam kubu cukup berfaedah. Dan na takalon. Dan rata teumpat, masjid lheueh ngon ramé-ramé ureuëng peusaho. Nyoe seumeujid nyoe lheueh nyoe kareuna na ureuëng beuhe-beuhe. Keu ikhlas gohlom tanoh, ata lam até gob geutanyoe pih hana geuyue peurintah. Han lheueh-lheueh, han lheueh-lheueh, meunoe kon, dih kon, duek lé rapat, treun rapat, pajan rapat, pajan tarapat lom. Meunan sabe-sabe. Kareuna na ureuëng beuhe-beuhe, ka beureh, peugöt ju ilée. Masalah péng nyang tamita ramé-ramé, meunyo biet hana péng kumita ilôn. Pak ya idong-idong ngon keudeh ndreuk. Nyang geumeusui nyang lam kawan ramé. Ikhlas nyang hana teunoh nunggu. Tapi, peue tapi? Ureuëng nyang beutôi-beutôi geumeuabéh untuk geupeugöt masjid, insya Allah Taala hana geupeupapa lé Allah. Lôn seundiri pribadi lôn peugah, meunyo na neujak keudeh u Jeunieb, meunyo seumpat na langkah geubri lé Allah, neuci piôh u dayah Ruhul Mudi. Sa. Nyoe padub rayeuk meunyoe, 25, 25. 25, 25 pun leubeh rayeuk nyoe. 25, 25. Masjid lôn ubena simat. Masjid lôn lam komplek dayah ubena sit. Lôn geupeuduek lé ureuëng nyoe keutua panitia daerah. 3 thon nyang ka u likot. 4 thon nyang ka u likot neupeuduek lôn keutua panitia. Nyan mulai poh béh poh, watée péh boh blang phon, inyan inan ka mulai rôk panitia geupeuduek lôn keu keutua. Lôn tem kareuna lôn seuring i dayah, iduek masjid di sampéng dayah. Teungoh lôn peudong dayah, teungoh lôn peuna bilék keu aneuk yatim, teungoh lôn mita breueh keu aneuk yatim, teungoh lôn peusampat péng jajan keu aneuk yatim, tiba-tiba meutamah lom untuk beuban. Beuban keu agama, beuban keu akhirat. Hana luwa treb. Tanyong lé ureuëng nyoe keupeue neujak dong droen keutua panitia, biya nyan pajan seumiké keu dayah. Ilôn meunyo geupeuduek keu keutua panitia masjid nyan han geutép, han geupuroh biet-biet kulakée. Daripada tiep-tiep uroe kuadong keu panitia bola. Nyoe sigoe-goe keuneuk dong bak panitia seumeujid. Bék bak panitia 17 Agustus tanyoe sabe juga. Watèe trok bak panitia masjid ka teuma trét-trét. Nyoe ka lôn balek cerita lôn. Ilôn nyoe ka kudong bak panitia seumeujid sigoe. Nyang lôn peugah bak droeneuh mak, 2 thon 7 buleuen kamoe seumayang Jumat. Lôn pét mata lôn dong droe memang lam seumeujid. Lôn dong, lôn dong biet-biet. Watèe ka abéh péng dudoe, ka abéh péng hana meuho cok lé, ka payah keureuja droe-droe lôn jak peungon utôh, paleng kureueng, peue kheun sidroe utôh hana payah bayeue. Utôh nyang hana payah bayeue watèe uroe lôn, sabab lôn panitia. Lôn peubuet putra nyang jeuet, lôn peungon utôh. Lôn mita péng pat laén sagai untuk lôn jok keu utôh. Mutang rata sagoe. Nyang lôn keuneuk peugah na papa lôn, na rugoe lôn, na sampai deuk-deuk droe lôn. Alhamdulillah wa syukurillah, sampai deungon detik nyoe gohlom deuk lôn. Aneuk yatim Hidayah pajoh bu lagèe biasa. Seulama peudong masjid hana aneuk yatim meusidroe lôn yue woe gampông. Soe nyang trok lôn teurimong. Masjid tapeudong awak nyoe meutamah, nyang lôn ngieng hai mak meutuwah hana masalah. Meunyoe sidroe watèe na meureutôh boh kotak brat teungku. Tapi meunyoe tadong saboh kotak dua teuh hana brat lé. Meunyoe tadong saboh kotak peuet hana brat lé, 50 ribèe sapo, insya Allah Taala selesai. Tapi bèk tapeutempo-peutempo. Nabi neupeugah, "Barô beriman gata keu lôn, hai hamba Allah. Beugata tem cinta lôn daripada nyang laén. Beuleubeh gata cinta keu lôn daripada nyang laén." Contoh, aneuk droeneuh iyue bloe ipatu ikula. Yum ipatu 250 ribèe. Ipeugah meunyoe hana neubloe ipatu, han ijak ikula lé. Malam nyoe tanyoe payah tabloe keramik seumeujid. Nyang yum keramik juga 250 ribèe. Peue toh tapiléh? Peue tapiléh ipatu aneuk ataupun tapiléh lé geutanyoe keramik seumeujid? Meunyoe neupiléh ipatu aneuk, droeneuh, Nabi geupeugah, "Bèk kamoe reumpok ngon lôn singoh uroe kiamat." Kontan-kontan. Pane na mayang-mayang jih ngon agama, pane na macam-macam ngon agama. "Hatta akuna ahabba ilaihi min nafsih." Andai kata Nabi meukarat, itanyoe dalam peperangan, di saat aneuk panah deuh tangieng ipe di ateueh Nabi, peue tabiarkan aneuk panah nyan dipe ateueh tuboh Rasulullah, ataupun tabeudôh geutanyoe tajak dong dikeue Nabi, ngat keunong aneuk panah nyan bak dada tanyoe? Soe leubeh göt, hana geutanyoe deungon hana Rasulullah? Jawaban nyang paleng teupat, göt maté geutanyoe ngon wafeuet Rasulullah. Nyan ka lheueh geubuktikan lé Saidina Abu Bakar. Watèe uleue ineuk coh Nabi dalam guha, Abu Bakar geucok aneuk gaki geuculok dalam babah uleue. Leubeh göt maté lôn daripada, ya Rasulullah, leubeh göt maté lôn daripada wafeuet droeneuh. Meunyoe maté lôn, ya Allah, ya Rasulullah, hana meuganggu agama nyoe. Tapi meunyoe hana droeneuh, ya Rasulullah, soe keuneuk tanggong jaweueb peujuangan lawét nyoe? Mubrok reuti mata keu Rasulullah. Nyan keuh nyan dalam Al-Quran, Allah Taala neuakui persahabatan Abu Bakar dengan Rasulullah. Manusia nyang han tem akui persahabatan Nabi dengan para sahabat, maka ureuëng nyan syirik, bahkan kafé, geuingkar kewajiban, geuingkar keyakinan yang sebenar-benarnya dalam Al-Quran. Allah Taala neupeugah, "Wa idz qala li shahibihi fil ghar." Ingat olehmu, hai hamba Allah, manakala Muhammad, wa idz qala li shahibihi, manakala Muhammad berkata bagi sahabatnya, pat dalam guha, peue geukheun lé Nabi bak sahabat neuh? Nyang geumaksud sahabat inan adalah Abu Bakar. Peue geukheun lé Nabi bak Abu Bakar? Nyan kisah nyan na dalam Al-Quran. "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Hai Abu Bakar, wahai sahabat lôn, bék susah droeneuh. Tanyoe nyoe hana peue-peue. Kiban hana peue-peue, ya Rasulullah, nyan kafé dua ipai luwa. Meunyoe ikalon keunoe Rasulullah habéh lé mandum, maté lôn hana peue-peue, ya Rasulullah. Tapi meunyoe hana droeneuh bagi, neukheun lé Nabi, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bék yo, hana peue-peue. La takhaf wa la tahzan, jangan gundah. Jangan gelisah, Allah Taala sajan geutanyoe. Nyang yue tamong tanyoe lam guha nyoe Jibril. Jibril sajan geutanyoe, bék gabuek-gabuek. Sawa keuneuk jak lawan Jibril nyan. Barô aman Abu Bakar. Barô neuéh Nabi siat. Tiba-tiba iteubiet uleue. Iteubiet uleue, ineuk, uleue nyan pih meunyo dalam sejarah ka ineuk acoh Nabi. Ineuk jak eu Nabi. Abu Bakar geupike ineuk acoh Nabi. Meugeuculok treuk aneuk aki. Ikab. Watée ikab sakét, itamong bisa. Rhot ie mata Abu Bakar ateueh muka Rasulullah nyang mulia. Neugeusuek muka lé Rasulullah, neupike peue ie rhot, ban geubleuet Abu Bakar teungoh geuklik, bibi ka biru. Hana glah-glah pih uleue meutuwah nyan babah bak aki. Bibi ikab, ya Abu Bakar bibi geuculok. Sama-sama mubi dua. Nabi peugah, "Uleue ya Rasulullah ikab lôn." Uleue teuh, "Pak Rasulullah bak aki." Man pakon hana neubeudôh. Droen teungoh deungon ya Rasulullah. Leubeh göt ya Rasulullah sakét lôn nyang daripada jaga droen. Kiban igat nyan ngon Rasulullah. Nyoe teuh peugah keunoe teungku, beuban teuh. Ha? Jadi meunyo teukeudi tanyoe dubnoe tadeungoe peue na ni keutulusan Abu Bakar deungon Rasulullah, tanyoe hana beuban tapi bacut, nyan payah tapeurtanyakan pribadi geutanyoe pakriban. Neupeugah lé Rasulullah, "Hana peue-peue, mé gaki keunoe." Watée Nabi ka jaga. Neucok ie babah Rasulullah, neucok ie babah bacut lé Nabi, neucilét ie babah, neutipék bak aki Abu Bakar, puléh. Ie uleue nyan watée geutarek aki Abu Bakar, jih-jih reutôt. Hana iplueng. Tanyong lé Rasulullah, "Keupeue kakab sahabat lôn?" "Hana salah lôn, ya Rasulullah, salah jih." "Kiban salah jih lah? Pane na salah hai jih? Ipeugah bunoe keuneuk akab lôn." "Hana kukab lé Rasulullah, kuteupeue droeneuh jak keunoe, ka jameun ka kupreh droeneuh, kareuna na geupeugah-peugah lé malaikat droeneuh éh nyoe. Nyoe keuh uroe nyoe lôn keuneuk reuncana keuneuk ngieng droeneuh. Paih kujeungeuk iculok aki jih, paih sakét até. Kiban han kukab pih." "Ya Rasulullah, ilôn lôn preh droeneuh, lôn ingin lôn ngieng droeneuh. Hana lôn jak saho, ya Rasulullah. Meuploh thon ka lôn kaluet nyoe pat lam batée nyoe. Saho hana lôn jak. Badan-badan lôn peujuet, ya Rasulullah. Hana lôn mita amphon. Ya lôn takot trok droeneuh hana lôn. Tapi sampai até jih, ijak culok gaki jih bék deuh ngieng droeneuh ilôn. Kiban han kukab pih." Dudoe geupeugah lé Rasulullah, "Boh ka bék dawa jih. Boh ka jeuet nyan, ka bék dawa." Ha, man lé na mah desya nyan hu. Nampu, hana trok keunan jeuet jak. Artinya, lé uleue mantong rindu dih. Abu Bakar mengikhlaskan jiwanya, mengikhlaskan nyawanya. Geuteupeue lé Abu Bakar, nyoe meunyoe jikab, bahaya, adak bahaya pih hana masalah. Min nafsih wa malihi. Soe nyang leubeh cinta keupada harta daripada lôn, maka jih nyan kon umat lôn. Artinya hana sempurna lôn akui keu umat lôn. Nyang terakhir, wa walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Soe leubeh tasayang lé geutanyoe, aneuk ngon ma teuh dibandingkan deungon Nabi. Meunyoe andai kata Nabi geulakée, ma tanyoe pih geulakée. Andai kata Nabi geulakée, aneuk tanyoe pih lakée, nyan keuh soe ilée tajok? Meunyoe tajok keu ma ngon keu aneuk, berarti Nabi nyang weueh até. Meunyoe tajok keu Nabi, insya Allah aneuk ngon ma han weueh até meunyoe ma nyan beriman, aneuk nyan beriman. Wan nasi ajmain, siapa kita lebih peduli? Lebih kita pedulikan siapa antara saudara-saudara yang lain dibandingkan dengan Rasulullah? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe na amanah lé Nabi. Beurôh geutanyoe, beurôh gata, ureuëng nyang galak keupada agama Allah. Bék rôh gata ureuëng nyang peulikot agama Allah. Kiban cara galak keu agama? Tajak mita iéleumé agama. Ngat tatu'ét, ét na ukuran. Geutanyoe tameuurusan deungon agama Allah. Bék rôh tanyoe ureuëng peulikot agama. Artinya, bék rôh tanyoe ureuëng peulikot beuet, peulikot majlis, sehingga lé geutanyoe han trok paham dubna keuhebatan agama Allah nyang ka lheueh geumé lé Rasulullah. Mak dan ayah, teungku-teungku banmandum, di antara peujuangan sunnah nyang ka lheueh neumé lé Rasulullah di ateueh peurintah Allah adalah infak. Göt Islam bak masa dilée teungku kareuna infak. Göt Islam bak masa jameun, kong Islam watée masa Rasulillah, karena ureuëng Islam saling peduli, tidak ada yang menyakiti, saling memberi kasih sayang, tidak pernah ambil kesempatan dalam kesempitan untuk kepentingan pribadi. Lagée nyan teungku ureuëng Islam baroe jih, geumeuripée-ripée. Geumeuripée-ripée barang kapeue, meuripée-ripée teunaga, meuripée-ripée harta dan lain sebagainya. Bahkan, peue bahkan, bak masa Rasulillah, leubeh le ureuëng kafé itamong Islam kon gara-gara geujak prang. Padum boh nanggroe sagai nyang geuprang lé Rasulullah, padum boh nanggroe nyang na peupeurangan. Tapi, peue tapi, ureuëng Islam jai that-that itamong. Peue ureuëng tamong Islam nyan ureuëng geuprang mandum, ureuëng talo prang mandum? Kon. Kebanyakan sebahagian daripada mereka masuk Islam karena melihat akhlak Rasulillah, karena melihat didikan karakter daripada sahabat-sahabat Rasulillah. Lebih mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Nabi Muhammad adalah manusia yang paling jujur. Nabi Muhammad diutuskan kepada segenap umat, bahkan jin dan lain sebagainya nyang na inoe dalam dunia. Inan salah saboh leubeh Nabi Muhammad deungon nabi-nabi nyang laén. Allah Taala geujaweueb, soe brat leubeh Nabi Muhammad deungon nabi-nabi laén? Di antara 313 droe dalam peundapat kuat, Rasul Allah nyang geukirém keunoe u dunia, nyang teutuléh di dalam Al-Qur'an dan nyang na dalam hadis-hadis nyang sahih, padum droe na rasul mandum. Rasul meunyoe meutuléh dalam seujarah 313 droe. Na nyang peugah 314, na nyang peugah 315, na nyang peugah 316 ataupun 17. Tapi peundapat nyang kuat, 313 droe. Nyang keu-313, salah sidroe peunutôp teurakhir adalah Nabi Muhammad. Di antara para rasul nyang ka lheueh geukirém lé Allah, Nabi Muhammadlah nyang paleng sempurna syariatnya. Artinya, watée ka trok Nabi, watée ka geuangkat lé Allah Taala Rasulullah, Nabi Muhammad berdakwah menyampaikan risalah Allah bukan hanya untuk satu golongan sahaja, tetapi lengkap kepada jin dan manusia. Olehnya, kon ét nan tok. Kon ét jin ngon manusia mantong. Meunyoe teukeudi tapeugah lé geutanyoe, Nabi Sulaiman na geupeugah haba ngon sidong. Artinya, jipeugah haba ngon binatang lah. I Nabi geutanyoe juga neupeugah haba ngon binatang. Ngon unta na neupeugah haba. Ngon dha'bi na geupeugah haba, artinya binatang nyang lewat ibi saleuem keu Rasulullah. Na ceurita beureujeih Nabi Daud. Nabi Daud na geupeugah haba ngon aneuk batée. Ha, peue kupeugah seujarah Tenjin nyoe? Pinyueng nyoe peugah seujarah Tenjin nyoe ka panyang ceurita aju-aju nyoe lagi, teula aju-aju. Bék peugah lé. Peugah. Oh, tak tayang. Boh ilanya gob. Nabi Daud, watée manyak-manyak nyan, Nabi Daud lagée dalam seujarah nyang tateupeue lé geutanyoe ala kadar, karena hana leungkap that tateupeue, karena hana tabaca kitab seujarah lé geutanyoe nyang leungkap-leungkap lé rayeuk. Nabi Daud galak ngon cicém. Artinya, watée uroe nyan ka meucicém-cicém, uroe geujak berburu. Bak saboh uroe, Nabi Daud nyan pajan masa. Watée Nabi Daud mantong manyak, Nabi Musa ka rayeuk nyan. Watée Nabi Musa neuwoe jak meureumpok deungon Nabi Khidir alaihissalam, meunyoe meutuléh dalam seujarah dalam surat Al-Kahfi antara laén. Watée woe sinan, sahabat Nabi Musa adalah Nabi Syamuil. Nabi Syamuil nyan ho nyang neujak dua ngon Nabi Musa. Nyan sahabat Nabi Musa nyang neubaba sajan. Watée woe dari meureumpok ngon Nabi Khidir, Nabi Allah Musa, kheun Nabi Musa bak Nabi Syamuil, "Wahai Syamuil, datanglah engkau ke negeri sana, bertemulah dengan Daud." Pakon meunan? Karena sebentar lagi akan terjadi peperangan besar antara Jalut dengan Talut. Ha, na prang beurjih. Bak masa Nabi Daud, prang Jalut ngon Talut. Tapi laén-laén wilayah. Man kiban cara, ia angkat raja sidroe bék hana peumimpin. Soe lôn angkat? Neujak keu ilée keudeh, watée droen ka trok nanggroe nyan treuk, akan geukirém tabut sakinah lé Allah. Soe-soe nyang rhot, soe-soe nyang teurimong tabut sakinah nyang rhot dari langét, nyang keuh nyan neuangkat jeuet keu raja. Oh, ka jeuet. Dah jatuh. Di Nabi Daud teungoh geuwoe. Teungoh geuwoe Nabi Daud, tiba-tiba ihôi. Ihôi lé makhluk hana deuh ikeue geuh. "Ya Daud, assalamualaikum ya Daud." Geungieng Nabi Daud, "Hana ureuëng." "Assalamualaikum ya Daud." Geuseuôt lé Nabi Daud, "Alaikumsalam." Tapi ureuëng nampak lah. Dudoe geukalon lé Nabi Daud, na nyang bergerak. Lam ôn kayée nyan na nyang icén-cén. Inan sang deuh geudeungoe su sang bak ata nyang meucén-cén nyan, nyang meugrob-grob nyan, nyang tukang peugah haba. "Ya Daud, khudni, khudni, khudni." "Hai Daud, kacok lôn. Kacok lôn, kacok lôn." Geucok lé Nabi Daud, ban geungieng ka aneuk batée. Warna batée nyang geucok phon, warna jih biru. Gét biru ie laôt. Geutanyong lé Nabi Daud, "Limadza akhadtani, keupeue mai lôn kucok kah, peue urosan kucok kah lé?" Ijaweueb lé batée nyan, "Inni hajarun adam. Tarakani Allahu fid dunya, tarakani Allah fid dunya li sahibika." Lôn jameun bak jaroe Nabi Adam. Nyoe lôn nyoe jameun bak jaroe Nabi Adam. Teuma geukeubah lôn lé Allah Taala inoe lam donya, hana geupuwoe sapat ngon Nabi Adam, supaya ilôn nyoe kuduek inoe kon uroe nyoe Daud, cukôp treb aku preh droe keuh. Hana kuduek thon lé nyoe ka kuduek inoe. Man keupeue teuma kajak preh lôn? Allah Taala geuyue preh lôn bak, geuyue preh gata bak lôn, supaya lôn nyoe ngat jeuet keu sahabat gata. Neucok lôn. Kan ka meunan ka peugah jih, geucok lé Nabi Daud, geupeusoe lam kèe. Ngon sapat-sapat ngon aneuk batèe puthu laén. Lom lam kèe, udah geujak lom. Teungoh geujak lom keujadian lagèe asot. Meureumpok lom batèe, peugah haba lagèe bunoe. Meureumpok warna batèe kunèng. Geutanyong lé Nabi Daud, "Keupeue teuma lôn kucok kah?" Dudoe peuturi droe. "Lôn peureulèe neucok lôn." "Keupeue teuma?" "Lôn nyoe adalah batèe, inni hajarun. Lôn nyoe aneuk batèe nyang awai lôn nyoe adalah na bak jaroe Nabi Allah Ibrahim. Geukeubah inoe lé Allah Taala, geuyue peungon droeneuh, neucok lôn, geucok, geujak lom, meureumpok lom, batèe jih warna mirah." Geutanyong, "Soe droe keuh?" "Lôn nyoe batèe nyang geupakèk lé Nabi Yusuf, geukeubah lôn inoe lé Allah Taala keu ngon droe, mang kana lhèe neuh." Geucok aneuk batèe nyan nyang na lhèe neuh, ijo, mirah, kunèng. Watèe geupeuduek lam pandeuet Nabi Daud, bicah jeuet keu sineuk aneuk batèe nyan. Meusapat warna mirah, ijo, kunèng. Nyang kheun awak lawét nyoe panca warna, lagak adat. Nyan seujarah batèe keuchik. Artinya na batèe nyang modern-modern nyan, na batèe modern-modern awak nyan. Nyan hana teutanggong lé geutanyoe. Lé Nabi Daud jeuet neupeugah haba deungon makhluk, Rasulullah juga na neupeugah haba deungon makhluk. Ipeugah lé ureueng, Nabi Musa na geupeuudép ureueng meuninggai, geukhok deungon tungkat, udép siat untuk peugah haba. Hai, dalam seujarah, tacikalon dalam kitab I'anatut Talibin dan dalam kitab Barzanji, i Nabi geutanyoe juga na neupeudép. Na neupeudép ureueng meuninggai, kon sidroe Teungku, dua droe. Soe? Abdullah dengan Aminah. Walaupun hadis nyan laén, tapi tanyoe umat Nabi Muhammad han jeuet remehkan kejadian nyan. Sah saja hak Rasulullah, kemuliaan geujok lé Allah untuk neupeumulia hak Nabi Muhammad. Nabi merasa bersedih tapi. Sedih keu Nabi, meunoe sedih Nabi. Mak Nabi, ayah Nabi memang i gobnyan hana meureumpok meuiman dengan Nabi. Tapi Abdullah dengan Aminah udép dalam zaman fitrah. Artinya, manusia nyang bak watée nyan hana keuteuntuan. Dan Aminah deungon Abdullah kon ureuëng berbuat jahat, mantong geuikot atoran nabi-nabi sigohlom nyan. Hana atoran nyang nabi barô. I Nabi meunoe neupeugah, "Ya Allah, berarti singoh mak lôn, yah lôn dalam syeuruga." Nyo, tapi hana sapat kama ngon lôn, ya Allah. Hana, mama. Laén daerah. Pakon laén daerah? Karena Siti Aminah deungon Abdullah kan bak masa gata. Ya Allah, ka hana meusapat lôn ngon ayah lôn dalam donya, ya Allah. Neubri keu watée keu lôn meusapat dalam syeuruga. Neubeudôh Nabi neujak. Watée neujak bak kuburan Abdullah, bak kuburan Aminah, neumohon lé Rasulullah, neulakée idin bak Allah, teuhah kubu udeb Abdullah, udeb Aminah. Ét na ukuran udeb, ét meuucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Óh lheueh nyan wafeuet lom, neuseumanoe, neupeugafan, neuseumayang, tanom keulai. Na kuat seujarah nyan, kuat ngon hana kuat, nyan mukjizat keu Nabi Muhammad. Untuk peurayeuk martabat Nabi Muhammad hana payah dali-dali that, ari hana payah tapeue, hana payah hi-hi that Wahabi teungku untuk sayang keu Nabi. Nyoe nyang keuneuk peugah na. Ha, bèk treuk pat ayat, pat hadis nyang ka kamoe seulaweuet lam seumeujid malam-malam gohlom trok malam 12, barokon malam 12, nyoe malam-malam 9 kamoe seulaweuet. Nyan pat ayat, pat hadis. Nyan meunyoe le that beuet teumanyong bukan, ikat bak tameh lé, ikat inan bak tiang listrik, peutreun arus bacut. Ngat lancar darah, ngat trok utak, ngat carông tangieng. Peue jak tanyong dali tanyoe cinta? Boh bèk ilèe, idroeneuh cupo. Watèe neulakèe jeulamèe bak lakoe neubarô jéh, watèe ban-ban neuneuk meunikah. Neupeugah iyue mè jeulamèe 15 manyam, geumè 17. Itanyong lé ureueng, iyue mè 15, keupeue kamè 17? Cinta, na peureulèe keu dali cinta? Ijih nyang nan cinta teungku hana peureulèe dali. Bukti nyang peureulèe. Meunyoe tanyoe cinta keu Nabi, tameuseulaweuet jih lagèe biasa pakon nama. Óh lheueh nyan mukjizat Nabi Muhammad. I Nabi Musa geucukéh batèe, iteubiet cahya, dalam cahya nyan iteubiet ie. I Nabi Muhammad dalam jaroe nyan iteubiet ie. Dan le that laén-laén lom. Ka, nyan keulebihan nyang peureulèe taingat-ingat lé geutanyoe. Keupeue geuyue peugah seujarah lahé Nabi Muhammad? Tawoe bak haba bunoe. Nyoe gohlom habéh masalah keramik seumeujid beuh. Nyan pike ka tuwoe ku. Gohlom habéh. Jadi, óh watèe Nabi tanyoe geuyue peuingat-peuingat bak geutanyoe, na neutukon pakon payah tapeuingat. Sang padum-padum treb nyang ka u likot, geutanyoe juga na keujadian watèe awak Perancis jipeuhina Nabi Muhammad. Andai kata hana acara memperingati Maulid Nabi lagèe nyoe, keupeue teungku peureulèe taperingati Maulid Nabi? Keupeue peureulèe lé geutanyoe tajak meuseulaweuet keu Nabi beuramé-ramé lagèe nyoe? Keupeue lé geutanyoe peureulèe tajak meukhanduri? Raya-raya idang dan lain sebagainya. Nyang taniet ata nyan takhanduri maulid. Beutrok phala keu segala arwah ureueng syik geutanyoe. Adakah itu perlu? Sangat diperlukan. Nyang perlu keupeue? Keu geutanyoe nyang ka rayeuk jeuet keu amalan. Keupada aneuk cucoe geutanyoe jeuet keupada peundidikan dan ngat na dalam ingatan. Bèk sampai watèe trok ureueng jak peutabeue hana Nabi Muhammad, langsung dipeucaya. Sebagai bukti, ka na ceurita teungku padum thon nyang ka u likot di Bireuen ka. Na deungoe ngon dah? Keujadian padum thon nyang ka u likot di Bireuen watèe meugah-meugah agama milah Abraham. Na deungoe? Ha. Pakon sampai trok keujadian ureueng geupatéh na agama milah Abraham? Peue masalah watèe nyan? Ikam bak kamoe, ikam Kabupaten Bireuen. Dan na keujadian lom bak kamoe di Bireuen watèe nyan. Na aliran untuk peuna beukal droe keu uroe kiamat, mita inoe i donya. Sehingga na dalam peumahaman ureueng watèe nyan seubahagian, sigohlom maté tanom kompor saboh, minyeuk gas silitée, sarimi dua boh kardus, boh manok dua boh, breueh sikai, eungkôt masén nyoe, bubôk tée saboh, saka sikilo, minyeuk makan bacut, geutanyong lé ureueng keupeue. Ha, cok lah sejarah. Sejarah nyan beutôi, tapi watèe trok bak ureueng hana muphom ka salah. Lam Quran na nan Nabi sidroe Uzair alaihissalam. Nyang jitudoh lé awak Yahudi, Uzair nyan aneuk agam Allah. Keujadian Uzair geuwoe lam pôh kurma sisat bak jalan teungeut 100 thon. Keulidée maté tinggai taloe, boh kurma, boh anggor mantong seulamat, raga boh kurma ka jeuet keu abée. Jaga teungeut geuh Uzair, geucok boh anggor geupajoh. Bajée óh watée geukalon ka beukah-beukah. Keulidée hana lé, tuleueng na meusipreuk taloe bak jaroe. Oh, ka keulidée, kan geupike jaga teungeut. I gampông ka ipreh, ka meugah gobnyan gadôh ka 100 thon hana geuwoe-woe. Rupa jih gobnyan pitam teungeut keu 100 thon, kok mangat lé. Jaga teungeut na boh anggor ata geupuwoe lam pôh, boh anggor droe geuh. Teugeungieng boh anggor nyan, boh anggor lôn gob. Mantong gob hana brôk. Raga meuncit itan tinggai. Hai ék tinggai awé 100 thon. Ataupun umpang-umpang situ, umpang-umpang biasa. Pane lom ka abéh jeuet keu taneuk. Tapi boh anggor ngon boh kurma lagée that. Geucok boh anggor geupajoh. Geucok boh kurma geupajoh. Ka meuhi sehat ka na soe pruet. Geungieng keulidée hana meuho taloe tinggai, keu taloe geupuwoe. Trok u gampông, meuhana teugeuturi lé gampông droe geuh. Nyang geupeugah seujarah lam kitab. Até geujak, hi-hi gampông lôn, tapi ho ka ureuëng lam gampông lôn. Peurasaan geuh nyoe ka trok u gampông, até geungieng bangunan ka laén. Lagée awak nyoe treb-treb that meurantô Malaya, até iwoe lom nyoe ka meutamah jurông tu. Até ijak jameun jih rak leukeut moh teubiet nyoe lom nyoe ka na jurông. Lheueh na péng gampông. Mak peugah, nyoe kon gampông lôn, lôn jameun kon keunoe woe. Oh, ci peugah ngon geutabut kaka di keuci. Karena ka treb hana geuwoe, ya, hana geuteuho, hana geuteuho lé gampông geuh. Peurasaan nyoe nyang ka trok gampông. Karena gobnyan ureuëng jamé hi geumeuri meulaén meucut, iteugor lé ureuëng gampông. Hai teungku, droen ureuëng jamé, ya? Nyoe. Tapi peurasaan lôn, lôn kon jamé, meugah-meugah jameun gampông lôn daerah nyoe, peurasaan lôn sang inoe gampông lôn. Meunyoe droeneuh peugah daerah nyoe gampông, nyan pakon neupeugah droeneuh hana neuturi ureuëng daerah nyoe? Ilôn treb ka hana lôn gampông. Sawa lé droeneuh. Lôn Uzair, meubungéh droe ureuëng. Oh, bék kaya pun Uzair, Uzair droe keuh. Uzair nyan nek kamoe. Uzair nyan indatu kamoe. Geupeugah lé nek kamoe, gobnyan gadôh geuba geujak u lampôh, hana geuwoe hingga ngon uroe nyoe. Nyoe lawét nyoe, nyoe uroe nyoe ka kudeungoe droe na peugah droe Uzair. Uzair peue droe bék na peugah-peugah droe Uzair. Uzair nyan nek kamoe. Hai lôn Uzair nan ku. Nan nek ka tho, pai teuh tho 100 thon kau likot. Cerita turun-temurun. Lôn nyoe Uzair, wallah, demi Allah lôn nyoe Uzair. Meunyoe ka meunan neupeugah lôn nyoe Uzair. Ikheun lé awak gampông nyan, meunyoe droeneuh Uzair, geupeugah lé nek kamoe, Uzair saudara kamoe na tanda bak rueng geuh. Peue tanda? Peue keuh ngon teupun? Ha, na itam bak rueng blah rot uneuen i miyueb bahu. Ci suet bajée. Han geutem Uzair, ipaksa geusuet treuk, yue puta keu, paih yue puta keu, nyoe na teupun bak bahu rot uneuen. Ikheun treuk lé awak Yahudi, hana mungken Uzair nyoe ureuëng biasa. 100 thon gadôh mantong udeb sehat muda lagée biasa. Pasti Uzair nyoe aneuëk Allah Taala. Ka pungo lom. Nyang keu nyan meunoe. Nang ka jih han jeuet treb-treb that udeb lam donya nyoe, kok ikira Tuhan lé ureuëng treuk. Lagée Fir'aun ka 400 thon hana sakét-sakét. Tinggai sabe-sabe Fir'aun budôh. Bék ilée tapeugah keunong deumam meupileuk itan. Ureuëng laén dum ka abéh meuninggai, jih nyang tinggai sidroe. Nyang ngon jih ka abéh maté dum, jih tinggai. Nyan berbahaya. Nang ka jih tengok nyang göt lam donya nyoe sakét lé, sehat lé, gasien lé, kaya lé, leumoh lé, teuga lé, pungo lé, puléh lé, nyan göt. Nah, beuna sigoe-goe sapeue. Geukheun dalam Al-Qur'an, wa qalan nasara, wa qalal yahudi innal Uzaira ibnullah. Berkatalah orang Yahudi, Uzair itu aneuk Allah. Nyan agak salah. Awak Yahudi peugah Uzair aneuk Allah, lé awak Nasrani ipeugah Nabi Isa aneuk Allah. kedua-duanya salah. Peureulée tapeuingat keulahiran Nabi Muhammad bak masa-masa uroe nyoe. Bék sampai gadôh cerita. Bék sampai gadôh dalam sejarah. Watée ka treb hana soe peugah-peugah. Pakon 17 Agustus peuingat sabe-sabe, bék gadôh tanggai merdeka. Dan óh watée baca teks proklamasi, teutap kheun bak ujong, Soekarno Hatta. Biar nama soe tuléh nyan tu. Bék tantang teuka Aidit tukang tuléh. Sejarah. Kiban jak putar balikkan fakta, hana peureulée jak peugah sejarah Maulid. Bak masa Nabi hana tanyan. Meunyoe taneuk baca dalam kitab, le that ngon, nang ka jeuet hana tabaca rinci saboh-saboh. Watée teuhansét, lé nyang tapeugah bunoe bak nanggroe-nanggroe gob, dari 1 Rabiul Awal ka geumulai baca Barzanji bacut-bacut, bak malam 12 paleng tidak ka mulai meungarah. Meunyoe cerita udeb Nabi, 23 thon leubeh. Sigohlom lahé Nabi, nek-nek Nabi juga payah peugah. Nyang ata nyan ngat trang, supaya ngat lurus dalam sejarah. Meunyoe hana soe peugah-peugah, takot teungku. Ukeue nyoe, nyoe nanggroe teungoh lagée-lagée nyoe that. Hana meutatu'oh pih. Meuninggai geutanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk, tinggai aneuëk tanyoe nyang cut-cut. Hana soe peugét mulod lam gampông. Hana soe baca Barzanji dalam gampông. Hana soe baca kisah keulahiran Nabi Muhammad dalam gampông. Hana soe lé teujeumah, soe Nabi, kiban aturan, kiban Nabi, ngon soe neumeunikah, toh aneuëk Nabi, toh keuluwarga Nabi, putra peujuangan Nabi. Takot teungku, trok Yahudi jipeugah Nabi Muhammad nyan hana. Bukti jih, lam Quran hana meutuléh na agama Nabi Muhammad. Nyang meutuléh lam Quran, "Ittabi' millata Ibrahima hanif." Nyan nyang na lam Quran. Nyan teupeungeut ureuëng di daerah Bireuen ayat nyan ibaca. Geupeugah lé ureuëng nyang tukang deungoe phon, peue ka peugah? Kiban ka peugah Nabi Muhammad hana agama? Nyoe agama Islam ka agama Nabi Muhammad? Oh, kon. Agama Islam kan agama Muhammad. Nyan ipeugah lé awak nyang tukang peugah agama baru. Soe po teuh agama Islam nyan? Agama Islam nan agama Islam, tapi nyan ka ata Nabi Muhammad. Soe po teuh? Ata Nabi Ibrahim. Soe peugah? Lam Quran. Até peugah lam Quran, matra-tra je ureuëng sampai nyan teuh geubeuet. Geubeuet bidang je ke Iqra peue geubeuet. En Iqra peue ka tamat. Ibaca ju ayat, hai lam Quran meutuléh, "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Ikuti olehmu akan agama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim hanifa. "Ittabi' millata Ibrahima hanifa." Arti hanifa adalah tunduk patuh setia kepada Allah Taala. Ibalek lom lé awak nyang peugah, nyang peugah agama Nabi Muhammad hana agama, nyang na agama Nabi Ibrahim. Boh inoe meunoe teuh. Meunyoe teukeudi Nabi Muhammad na agama, nyoe pat Quran ci peuleumah pat ayat, nyang meutuléh, "Ittabi' millata Muhammadin hanifa." Kubloe ayat nyan. Ipeuleumah ju péng 200 ribée. Oh, nyoe geuh peugah. Nyoe, nyoe. Jadeh Nabi Muhammad hana agama. Berarti nyoe agama nyang na bak geutanyoe, meunyoe awak nyan peugah, kon agama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ureuëng amalkan agama Nabi Ibrahim. Nyang geulanjutkan lé Nabi Muhammad adalah perjuangan Nabi Ibrahim. Ikait-kaitkan ngon sie keureubeuen. Ikaitkan meunoe, ikaitkan meudeh. Hai syedara meutuwah, meulimpah beubahaya meunyoe geutanyoe han tatem peusah droe deungon peungakuan nyang tulus, nyang bahwa ilmu agama ini penting. Keujadian lom baroesa, dawa cit. Ibeudôh awak Yahudi nyang na i Palestina, iyue tuléh bak ureuëng ramé-ramé dalam donya nyang bahwa Palestina hana nanggroe. Nanggroe Palestina kon ata Palestina, tapi nanggroe Palestina nyan adalah ata Israel. Sampai meutuléh trok bak buku aneuëk SD gampông nyoe. Man dudoe kareuna ramé-ramé protes payah cabot, payah lakée meuáh lé awak percetakan. Memang teuibayeue. Peue meutuléh, di antara salah satu negara jazirah Arab adalah Israel, ibu kotanya Yerusalem. Ibai balek. Padahai nyang meutuléh beuh, salah satu nanggroe jazirah Arab, Palestina, ibu kotanya Yerusalem. Yahudi Israel nyan hana nanggroe jih. Tapi ibayeue ureuëng, iyue tuléh Israel nanggroe Arab, ibu kota Palestina dihilangkan. Nyoe teungoh dawa antak ngon uroe nyoe. Nyang lôn keuneuk peugah nan teubeue. Teukeudi meunyoe buku nyan hana soe protes uroe nyan. Aneuk miet SD thon nyoe nyan dibaca. SD thon ukeue nyan dibaca. Lé ibu ngon keupala sikula nyan geupeugah. Lé ma ngon yah hana peuriksa, hana peuriksa-peuriksa. Meuthon-thon, meuthon-thon, meuploh-ploh thon. Yerusalem, Yerusalem, ibu kota Israel. Soe nyang baca Israel sabe-sabe. 20 thon keumudian meuninggai teuh. Isa meuninggai. Nyan Masjidil Aqsa nyan hana seubot lé lam Quran. Padahai geubuktikan lé Allah Taala lam Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Masjidil Aqsa nyan milék umat Islam. Nabi Muhammad geujak dari Meukah, dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa, bak malam Isra dan Mi'raj. Meunyoe teukeudi at Masjidil Aqsa kon ata ureuëng Islam, peue buet keu Nabi geutamong dalam masjid? Nabi Muhammad buet geutamong keunan, memang ata geutanyoe. Tapi lé Yahudi dibalikkan fakta. 30 thon keumudian, meunyoe hana soe beutôi dari uroe nyoe, ka maté geutanyoe. Ya aneuk geutanyoe, ya iteupeue siat tajeh, hana ibaca bak buku SD. Nyan imeupaké dimeutak-tak sabe keudroe-droe. Lagée dawa ureuëng lawét nyoe, ladôm peugah peugét maulid, ladôm peugah han jeuet peugét maulid. Soe nyang peugét maulid bid'ah, ureuëng peubuet bid'ah tamong nuraka. Nyang keubeue buet nyan awaknyan cit ureuëng bék lé peugah-peugah nan Nabi Muhammad. Soe barangkasoe keudeh. Ineuk li Nabi lam utak tanyoe. Ineuk peugadôh Rasulullah dalam ingatan geutanyoe. Imé ayat meunoe, imé ayat meudeh, ipeugah lagée nyoe, ipeugah lagée jih, idoktrin meunoe, idoktrin meudeh. Boh peue urusan ilée. Teuh khanduri maulud nyang tasie manok tanyoe, na maté manok ma jih. Hana peue meucya pih. Meunyoe bak droe kui peugah jih, jih kupasoe lam geureupôh. Geulantoe manok. Ka éh kah deuh. Kadang tho ukeue ka jeuet kusie kah. Sakét até teudeungoe. Itanyoe taneuk sayang keu Nabi, peujuangan Rasulullah besar. I Nabi demi geutanyoe umat, demi geutanyoe beuseulamat donya dan akhirat. Beurmacam-macam peunderaan geurasa lé Rasulullah. Nabi sering that dalam keuadaan deuk neuh. Hana droe lagée droe geutanyoe. Nabi na geutuléh dalam seujarah, geuikat pruet deungon rida, bak ujong rida geuikat aneuk batée. Lam seumayang watée geutikui geurukuk, that thuk su aneuk batée, geupike lé Saidina Umar Nabi dalam keuadaan patah tuleueng. Geupareksa lé Saidina Umar watée lheueh seumayang, "Ya Rasulullah, peue su ya Rasulullah that thuk watée droeneuh beudôh?" "Adakah ya Rasulullah tuleueng droen dalam keuadaan sakét?" Neujaweueb lé Nabi deungon seunyuman, "Hana sakét, lôn sehat." "Meunyoe hana sakét ya Rasulullah, peue teuma cit su bunoe lagée su mantong-antong tuleueng?" Kareuna Nabi hana geutanyoe bri jawaban lé, geusilak bajée Rasulullah. Hana ureuëng nyang hana klik teungku, keucuali cit ureuëng pungo nyang klik. Ureuëng pungo peurasaan. Watée Nabi geusilak bajée, Rasulullah neutikui kareuna peurasaan han teuga geukalon umat dalam keuadaan seudeh. Saidina Umar, Abu Bakar, Saidina Utsman, Saidina Ali, mandum ureuëng di likot nyang meulimpah jak. Neuputa keue Rasulullah. Bunoe neudong keue keudeh, dudoe neuputa keue Rasulullah keu timu. Geukalon lé sahabat watée geusilak bajée lé Rasulullah. Geukalon lé sahabat, Nabi neuikat pruet deungon ija rida. Geutanyong, "Keupeue ya Rasulullah neuikat pruet droen?" "Lôn hana lôn pajoh makanan ka dua uroe. Ngon keupeue neugantung batée, ngon meutamah meucuet pruet lôn bék meuangén, han ék lôn peuteun sakét badan." Peue geuseuôt lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, neupike droen lôn ku iem. Neupike Rasulullah kamoe nyoe diam. Meunyoe droen neupeugah hana makanan, neupike kamoe han miak meuutang untuk kamoe bi makanan keu droen." Geujaweueb lé Rasulullah, "Hana payah. Malée lôn deungon Allah uroe kiamat. Bék sampai gara-gara na lôn dalam dunia nyoe meukarat umat-umat lôn. Wahai Umar, lôn hana peue-peue, lôn sehat." Kareuna ka geuteupeue lé ureuëng laén, Allah Taala langsong geuyue treun Jibril lam minét nyan. Geutawarkan lé Allah dua boh gunong. Biasa gunong batée geugantoe gunong nyan beujeuet keumeung untuk biaya dapu udeb Rasulullah. Bék na lé keujadian dalam dunia nyoe Rasulullah dalam keuadaan meudeurita dan keulaparan. Peue geujaweueb lé Nabi watée geutanyong lé Jibril? "Bék Jibril, Leubeh baik keuadaan lagée nyoe. Leubeh gét lôn deuk meujan-jan, kadang-kadang na makanan, kadang-kadang lôn juga dalam keuadaan keulaparan. Ya Allah, lôn mohon bak Droen, ya Allah, meunyoe neupeudeuk hamba Droen dalam dunia nyoe nyang beriman, lôn gantoe mantong, ya Allah, ubé na deuk ureuëng deuk sampai kiamat, umat lôn nyang beriman, hamba Droen nyang tem ibadat, neugantoe ngon deuk lôn mantong, ya Allah, bék neupeudeuk umat lôn. Kiban doa Nabi keu geutanyoe. Mantong tapeukriet-peukriet droe teuh. Mantong tapeuulok-ulok droe. Mantong tapeubatat-batat droe. Taseumayang janji nyang galak geutanyoe. Aneuk yatim nyan tatiek-tiek beuh. Fakir miskin tapeuudeb hina lé geutanyoe. Hendak ke mana nanti pada hari kiamat? Beranikah kita bertanggung jawab di atas pertanyaan Allah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Siapa yang bertanggung jawab terhadap kelaparan anak yatim hari ini? Siapa yang bertanggung jawab terhadap kesusahan yang dirasakan oleh fakir miskin? Hana soe jaweueb uroe nyoe, hana masalah. Preh, Allah Taala ka lheueh geutuléh lam Quran, uroe kiamat geupreh lé Allah. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat, semua yang hadir dalam dunia, yang diberikan akal yang sempurna oleh Allah, kita akan dipertanyakan bagaimana tanggung jawab moral terhadap anak yatim dan fakir miskin. Rayeuk masalah anak yatim. 21 boh ayat Quran khusus aneuk yatim geupeugah lé Allah. Na geupeugah buah geutanyoe. Aneuk yatim nyang geubicarakan, ureuëng gasien nyang geubicarakan lé Allah. Sabab meunyoe hana aman awak nyoe, hana aman nanggroe nyoe. Nabi Muhammad, watée lahé u donya, ayah na ka hana lé. Dan nyang tapeugah ata nyoe, nyoe tacok iktibar keupada geutanyoe nyang na aneuk yatim. Siapa pun yang sudah tidak lagi ada ayah, aneuk-aneuk nyang ka yatim. Hai aneuk-aneuk meutuwah gata nyang ka yatim-yatim, bék weueh até aneuk. Yatim itu bukan kehinaan, tapi yatim itu adalah salah satu sifat orang yang mulia. Sigohlom yatim tanyoe awai yatim Rasulullah. Rasulullah leubeh awai yatim neubri lé Allah. Yatim itu bukan satu faktor kekurangan. Walaupun secara pandangan aneuk miet nyang hana ayah, jih nyan na kekurangan dalam kehidupan. Tapi ingat, yatim adalah pangkat yang pernah disandang oleh Rasulullah. Berbahagialah saboh sagoe, silapeh, bak hi lhée, tanyoe sama dengan Nabi, rot sama-sama yatim. Tapi beda. Sama rot yatim, beda. Tanyoe manusia biasa. Nabi Muhammad adalah neupeucaya lé Allah, rasul paling mulia. Watée malam lahé Nabi nyoe tapeugah singkat-singkat mantong bacut sapat. Nyoe tanyoe teungoh tapreh detik-detik kelahiran Nabi Muhammad bak malam 12. Nyang ka jeuet tameuseulaweuet ju bacut-bacut. Neumeujak-jak mak, neumé buku seulaweuet. Walaupun 15 minit, nyang penting roh tanyoe. Bék tapeubuet droe teuh. Beureukat that udeb ureuëng meuseulaweuet. Hebat that ureuëng meuseulaweuet. Manusia paling hebat dalam dunia nyoe untuk uroe nyoe adalah manusia yang paling banyak berselawat. Nabi peue neupeugah? Nyang paleng toe ngon lôn uroe kiamat adalah ureuëng nyang paleng le meuseulaweuet keu lôn óh watée masa dalam dunia. Untuk seulaweuet nyoe hana peuriksa-peuriksa ngon. Na kisah dalam cerita kejadian di nanggroe Nusantara, hana tapeugah peue gampông. Artinya di nanggroe Melayu baroe jih. Na sidroe ureuëng tuha geuduek bak binéh pasi. Gobnyan buet geulakée-lakée eungkôt bak ureuëng bak binéh pasi. Bak saboh uroe, na rombongan teungku keuneuk jak bak saboh pulo, meureumpok ngon abu nyan. Lé ureuëng tuha nyan teungoh geumita eungkôt, geumeuseulaweuet keudroe geuh. Cuman watée geubaca seulaweuet gobnyan, baréh beda ngon gob baca, gobnyan dum nan jih geuh. Gobnyan takheun, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad." Gobnyan sallallahu ala Muhammad takheun, gobnyan kheun. Gobnyan ka meunan. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Muhammad. Gobnyan kon salli kheun, sallu. Lagée jeuet. Geutegur lé gurée nyoe. Ayah wa, meunyoe bahasa tanyoe, kon sallu, salli. Oh, salli nyan. Ha. Ilôn kupike sallu, kon. Nyang beutôi salli kon sallu. Oh, ka jeuet. Ka geukheun salli. Sallillah, salli ala Muhammad, salli ala Muhammad, salli ala Muhammad. Ma ureuëng ka tuha kan siat tinggai. That treuk ka tuwoe, ban geukalon teungku nyoe, ho ka bak teungoh laôt. Iya geukeusalah, geujak lét bot bak teungoh laôt. Kon ngon jalo geujak, ngon tapak geuplueng. Geukawot bot, geukawot ureueng lam bot. "Teungku, teungku, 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 neudong ilèe. Oh, teungku, neudong ilèe. Teungku, oh, neudong, na peue kutanyong bèk, oh." Yue lam tham treuk bot, bantoe ngon ureueng rombongan bunoe. Ureueng ka pih pucat, ureueng ka tahe geuh. Ikan geuplueng ateueh ié lam laôt, ho ka bak teungoh laôt geuplueng, karena bot ka jiôh. Hai, putra dah neupeugah bunoe, ka tuwoe ku, peue sallu, peue salli. Geujaweueb lé teungku nyang peurunoe bunoe, "Kiban-kiban galak droeneuh aju teungku. Sallu jeuet, salli jeuet meunyoe keu droeneuh. Karena manyang martabat droeneuh ngon kamoe." Pakon meunan neupeugah? Kamoe meujak meujalo, droeneuh neujak ngon tapak lam ié. Baru geuteupeue droe geuh. Berarti jeuet sallu, jeuet salli, galak-galak droeneuh. Keumudian gawoe lom nyan. Dan bèk na teh teungoh beungoh lam krueng nom ni nyan. Iga nyan ka meuploh thon geukheun, geutanyoe barô taneuk kheun. Nyang preh Nabi bak malam nyan, 'oh watèe Nabi keuneuk meulahirkan, geupeugah dalam seujarah na peuet droe ureueng inong nyang peungon Siti Aminah. Abdullah teuka meuninggai. Fatimah, Suwaibah, Aslamiyah, Ummul Aiman, Syafa. Peuet droe ureueng sahabat Siti Aminah nyang meununggu peungon detik-detik keulahiran Rasulullah. Lé Aminah teuka neupeugah, dari inoe that malam Aminah ka neupeugah, "Peurasaan lôn sang aneuk lôn lahé malam nyoe. Sang aneuk lôn kon manusia biasa." Ha, lagèe neupeugah dalam kitab Barzanji. Lagèe neupeugah lam kitab Barzanji nyang bahwa Rasulullah Muhammad ini adalah janin yang engkau kandung, macam-macam lah. Panyang-panyang. Lé Siti Aminah ka neupeugah, ata nyan lumpo-lumpo nyan ka neupeugah, mimpi nyan ka neupeugah bak sahabat-sahabat geuh nyan. Maka, 'oh watèe Nabi ka trok watèe lahé karab tuboh. Neukalon, nyang kalon Suwaibah. Nyang kalon Nabi lahé u donya, nyang kon mak ngon Siti Aminah. Peurasaan Siti Aminah hana sakét, hana sapeue, hana nyang janggal, hana meubeban. Meunyoe tanyoe uroe nyoe geukheun hana ngidam. Hana hawa nyoe, hana hawa jih. Hana hawa boh tutui teuciah. Hana hawa boh mamplam teulayu. Hana hawa geuteupue, nyang biasa keudroe geuh, sehat keudroe geuh. Bak malam nyan, geupeugah lé Siti Aminah, "Neupeungon lôn malam nyoe lé ureueng droeneuh." Gèt. Soe tukang peungon? Fatimah. Fatimah toh nyan? Fatimah Syam. Meunyoe geukheun dalam seujarah, geukheun Fatimah Syam. Soe Fatimah Syam? Ureueng nyang galak sampai ngon meuninggai geuh, geupeugah watèe nyan, gobnyan meunyoe teukeudi geumeutueng gobnyan lé Abdullah jeuet keu, meunyoe Abdullah jeuet keu linto gobnyan, maka gobnyan sungguh sangat bahagia. Fatimah Syam, gobnyan ureueng nanggroe Syam. Lheueh geuteupeue Abdullah neumeunikah deungon Siti Aminah, maka gobnyan bak watèe nyan neucok keuseumpatan untuk neupeungon-peungon Siti Aminah, neuhijrah dari gampông, dari nanggroe Syam, neujak tinggai keunoe u Meukah. 'Oh watèe Fatimah Syam, watèe Rasulullah lahé u donya, Fatimah Syam hana geumeunikah lom. Geupeugah meunoe, "Jih droe nyang teukeudi hana jadeh ngon Abdullah, na kumeukawen lé." Hai nyoe gohlom na jodoh. Ha. Lagèe ureueng tanyoe teuh kan. Ha. Lôn nyang teukeudi kon ngon nyan kulheueh kupeulami. Nyoe. Tak lheueh hai. Tang-tang kon peulami sewa. Nyan dum na rugoe teuh. Nyang peungon Aminah, Syafa. Syafa adalah salah satu penduduk Mekah yang selalu setia berteman dengan Siti Aminah. Ureueng biasa, ureueng gasien. Syafa. Suwaibah Aslamiyah, lamiet. Ummul Aiman. Nyan Ummul Aiman ngon Siti Aminah. Ha, Ummul Aiman dari lahé Nabi gobnyan. Dari ngon Abdullah jameun geumeungon ngon Aminah, watèe lahé Nabi geureumpok kalon, dan Ummul Aiman geureumpok beriman dengan Rasulullah. Ummul Aiman udép sampai ngon tuha. Nyang keuneuk peugah beuh. Hana rayeuk-rayeuk teungku modal. Cuman peungon Siti Aminah melahirkan, geupeungon hana geujak saho. Dan Siti Aminah pih hana gabuek. Hana soe watée teungku watée lahé Rasulullah. Watée Rasulullah trok u donya, tidak menjerit, hana geuklik, hana ah. Nyang geukalon lé ureuëng nyoe, nyang iteubiet nyan sang-sang cahaya. Dudoe ban geukalon kana satu bayi nyang sangat mulia. Ka lheueh meuseumanoe wang kugleh, nyan keuh nyang geukheun meuwiladah tan meuligan. Hana darah-darah. Bak mata ka lheueh muboh ceulak, Nabi ka wangi, taloe pusat ka lheueh tukoh, dan Nabi ka lheueh meukhitan, ka lheueh khitan rhueng masana. Ha, lagée bak lam yahtalim, khatutaha mutlaqan abada. Nyang jeuet keu bahan peutimbangan geutanyoe. Tapeumulia Nabi bék. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi bék. Taagungkan syariat Rasulullah ataupun tagalak dengan setulusnya kepada Nabi Muhammad dan putra nyang geugalak lé Nabi Muhammad, peue bék. Lé ureuëng inong peuet droe nyoe teungku, meusidroe ureuëng hana nyang meukara udeb, pangkai, peungon Siti Aminah malam melahirkan. Cukup hayeue-hayeue. Putra nyang hayeue, lé Fatimah dudoe, gobnyan meurumpok linto ureuëng nyang saleh lagi beriman. Geubri aneuëk keu gobnyan lé Allah Taala, aneuëk gobnyan adalah orang yang sangat dekat dengan Rasulullah. Lé Ummul Aiman na aneuëk Zaid bin Harisah, Zaid bin Sabit, Usamah bin Zaid. Nyang ureuëng nyan mandum keuluwarga daripada Ummul Aiman. Bahkan aneuëk gobnyan jeuet keu panglima termuda nyang geulantik langsung lé Rasulullah, nyang di bawah kendali aneuëk Ummul Aiman, Abu Bakar, geuteurimong peurintah di ateueh peurintah aneuëk Ummul Aiman. Óh lheueh nyan, Syafa, gobnyan na aneuëk. Neubri aneuëk lé Allah, gara-gara meutuwah mak jameun, seutia deungon Siti Aminah, neupreh keulahiran Rasulillah. Aneuëk Syafa, ureuëng kaya, sahabat saudagar kaya, dan sangat murah. Cukup murah até gobnyan, dan beliau adalah salah seorang sahabat nyang neuakui lé Nabi menjadi manusia nyang masuk syurga, nyang geukheun sahabat 10, salah sidroe daripada ureuëng 10 droe, aneuëk daripada Syafa nyang geujamin tamong syurga lé Rasulillah. Suwaibah, gobnyan pih tak kalahnya. Neubri aneuëk lé Allah, nyang aneuëk gobnyan menjadi pemimpin agama. Maka geutanyoe uroe nyoe meunoe, meunyoe hawa aneuëk tanyoe beumalem, hawa aneuëk tanyoe beubahagia, hawa geutanyoe beubahagia dunia dan akhirat, hawa geutanyoe udeb lam donya nyoe bék meukarat, terlepas dengan apapun keadaan nyang na bak geutanyoe, maka salah satu cara untuk mendapatkan kesenangan, kemuliaan dunia dan akhirat adalah dengan cara mencintai Rasulillah. Sedih kan? Nyan Nabi lheueh lahé, tinggai sajan gob. Óh lheueh nyan geucok lé mak. Watée Nabi ka meuhi rayeuk ka 6 thon. Kareuna Aminah geuteupeue droeneuh ka leumoh, neucok Rasulullah, geujak mé bak kuburan ayah, bék sampai meu-utang Aminah deungon aneuëk. Neupeugah na lakée idin bak Abdul Muthalib, neupakat Ummul Aiman. Lhée aneuk neujak Rasulullah, aneuëk manyak umu 6 thon nunggu. Ét na tiga geujak Rasulullah. Dari Meukah, ho u Abwa jak. Ho jalan Madinah. Kareuna bak dalam peurjalanan jak u nanggroe Syam, wafeuet Abdullah. I Nabi bak ingat geuh keu ayah, watée geutanyong bak mak, "Ayah pat? Ayah lôn pat ilée mak?" Aneuëk meudoá, Ayah gata nyoe hana lé, tapi lôn, mak gata lôn jak bayeue utang rindu gata keupada ayah gata. Lôn jak intat gata bak kuburan ayah gata." Nabi siap untuk neujak. Maka watée nyan lakée idin bak Abdul Muthalib, beudôh jak, singkat cerita tapeugah. Trok jak. Watée Nabi ka trok neujak bak kuburan ayah, nyoe Teungku nyang raya masalah. Hai nyang na aneuk miet, Nabi geupreh-preh ayah geupajan neuwoe, neupreh-preh Abdullah nyoe akan memeluk, mencium dengan penuh kasih sayang. Tiba-tiba nyang na di hadapan Rasulullah batée jeurat Teungku dua nyoe. Geukheun lé Siti Aminah, "Neuk, nyoe kuburan ayah gata." Leumiet teuôt ngon Rasulullah. Neueu Nabi, neujak wa, neujak wa jeurat nyoe. Neuwa lé Nabi. Neucok muka Rasulullah, neucok muka, neupeuduek ateueh batée jeurat. Nah, bak ulée, "Eh, Rasulullah keuhai, Abi, Abi." Hai, teuka aneuk tanyoe cit. Nabi pun teupeue watée nyan umu 6 thon. Nabi keuhai ayah geuh. Neupeugah lé Rasulullah, "Wahai ayah, pakon bagaih that neukeubah lôn, pakon bulan, pakon kulét." Lé Aminah bak neudeungoe nyan neugeusuek dada. Rhot keu sakét bak neudeungoe Rasulullah klik. Watée dudoe karab malam, hai ka leuhô. Ka leuhô ka asa ri, meunyo bahasa teuh. Neukheun lé Siti Aminah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, aneuk meutuwah, ka seb nyoe lé neuk, singoh tajak lom neuk, mak jak intat lom gata aneuk meutuwah. Tapi nyoe ka malam, tanyoe hana meupat éh, tajak woe lé jeuet." Rasulullah neupeugah neuwoe, tapi mata keudeh bak jeurat. Geupeugah, "Mak, siat treuk." Meunyo bahasa tanyoe, siat treuk. Geujak lé Nabi dua boh langkah, geuplueng lé gakwa lé batée jeurat. Hana seudeh teuh. Seudeh meunyo tanyoe na peurasaan. Teutapi pakon sampai dengan detik ini, dengan detik nyoe, tanyoe mantong tasakiti agama Rasulullah. Tasakiti Nabi, tasakiti aturan Rasulullah, tapeulikot agama Nabi, tapeulikot aturan Nabi, nyan tasakiti Rasulullah. Percuma Rasulullah berjuang mati-matian, Nabi trok bak tingkat teraniaya semua kehidupan demi geutanyoe umat. Tapi beliau rela dan ridha, yang penting umat bahagia dunia dan akhirat. Bèk lé batat-batat syedara meutuwah. Cok aneuk beumuphom agama, mé peuturi agama, peuturi aturan, peuturi kehidupan nyang pernah neuperjuangkan lé Rasulullah. Teungoh woe dalam perjalanan hana jiôh lom nunggu, barô bèk ôk jak. Kira-kira 2 kilometer leubeh kureueng. Neukheun lé Siti Aminah bak Ummul Aiman, "Ummul Aiman, nyoe bunda mimba gadai." Lôn leumoh that, tapiôh lé siat jeuet. Kiban nyang mangat bak bunda, tapiôh pih jeuet. Ka geupiôh lom, nyan karab malam padahai. Hai ka asa karab malam. Woe cukôp jiôh mantong. Rumoh that, nyang na cit, aneuk batée, abée gasui nyan. Neukheun lé Siti Aminah, "Muhammad, na lôn mak." Aneuk meutuwah, hawa lôn neuéh lam lumueng gata siat. Mumang lôn nyoe, gét mak, neubeudôh Nabi Muhammad nyoe neudeungoe ngon até neuh. Neudeungoe deungon peurasaan. Neubeudôh Nabi neuduek. Neuduek dalam keuadaan neusimpan. Neucok Siti Aminah lé Ummul Aiman neupeuéh dalam lumueng Rasulullah. Muhammad yang usianya hanya 6 tahun, yang barusan melihat kuburan ayahnya, yang hana geutuoh rupa ayah, ayah ban meuninggai. Nabi juga hana terbayangkan apa yang terjadi setelah hari ini, apa yang terjadi setelah kejadian ini. Cuman yang Nabi bayangkan, yang bahwa Aminah, mak geuhnyan karena kelelahan, sakét, Peukheun pitam kareuna hék. Ureuëng ka tuha, peureulée istirahat siat. Nabi neucok mak neupeuéh lam lumueng. Neukalon lé Siti Aminah. Nyang meunoe mata Siti Aminah geukalon ateueh wajah Rasulullah. Nabi kadang-kadang neukalon ureuëng laén. Neukheun lé Siti Aminah, "Neuk, Muhammad, keunoe neuk takalon siat." Geubeudôh Nabi neukalon lom. Neukalon ateueh wajah mak, neugusok-gusok ulée mak. Mak geuéh lam lumueng. 6 thon nunggu. Aneuk miet SD, barô rasa SD. Nabi hana neubayangkan putra keujadian. Putra nyang teungoh geurasakan lé Siti Aminah. Cuman nyang na ie mata Siti Aminah berlinang. Nabi watée geungieng mak neuka neuklik, Nabi pih neuklik. Hai mak, pakon neuklik nyoe basa tanyoe, bèk neuklik, mak. Hana peue-peue bèk neuklik. Aneuk meutuwah leumoh. Paki lom leumoh laju-laju. Nabi gohlom susah lé. Lé Ummul Aiman ka meurasa gundah. Ummul Aiman ka pucat, karena watèe geukalon nafah nyang na bak Siti Aminah ka meuri berbeda deungon nafah ureueng nyang normal lagèe biasa. Neubeudôh si Ummul Aiman, neujak duek di sampéng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad keucil, geugeusuk-geusuk bak bahu. Artinya geuurot-urot, geupeuteunang-peuteunang lah. Hana peue-peue neuh, geukheun lé Ummul Aiman. Hana peue-peue neuh, siat treuk mak puléh, siat treuk mak gata ka seuhat. Tawoe siat treuk. Rasulullah neukalon, peue teuma neukheun lé Siti Aminah. Wahai Muhammad, andai kata aku hari ini pulang menghadap Allah, aku tak akan pernah kecewa dan aku sangat bahagia. Karena utang janjiku denganmu, aku sudah mempertemukan dirimu dengan bapakmu, walaupun engkau hanya melihat batu nisan makbarahnya. Wahai Muhammad, lôn hana kecewa, Muhammad. Karena dengan hana lôn, hana ayah gata, hana lé lôn dalam dunia. Tetapi lôn yakin, Muhammad, gata kon aneuk biasa, gata akan menjadi pejuang yang menyelamatkan manusia, jutaan, miliaran, triliun manusia, hingga dengan hari kiamat, namamu akan diagungkan, syariatmu akan megah hingga dengan akhir zaman. Aneuk meutuwah, teukeudi buet barang kapeue mak neuh, kapeumeu'ah lôn aneuk meutuwah. Kadang-kadang lôn payah lôn lakée idin, kadang-kadang aneuk meutuwah, uroe nyoe kheueh geutanyoe keuneulheueh meurumpok dua. Aneuk meutuwah, bék kapeudesya lôn neuh. Meunyoe trok janji lôn deungon Allah, insya Allah geutanyoe singoh di Yaumil Mahsyar tameurumpok teuma. Hana treb lé neupeugah haba nyan. Nabi neudeungoe, neudeungoe ju. Hai karena neupeugah haba deungon aneuk miet, Rasulullah weueh-weueh neuh. Tapi muphom that han. Rupanya lé neukheun nyan lé Siti Aminah, teubiet mata, wafeuet neuwoe bak Allah. Neuci bayang, mak. Neuci ingat-ingat siat. Kiban tapeugah. Nabi neuteubiet di rumoh geupakat jak lé mak jak kalon kuburan ayah. Lheueh meurumpok kalon kuburan ayah, kon ayah geurumpok kuburan, memang lagée nyan janji. Neuwoe dari jak kalon kuburan ayah, bak teungoh peurjalanan, nyang Meukah gohlom mupat, meulimpah jiôh mantong deungon gampông, tiba-tiba Aminah sakét mak Nabi Muhammad, meuninggai Aminah lam lumueng Nabi. That nyoe bah lheueh neungieng ayah keu kuburan yah, tiba-tiba Nabi neukalon meuninggai mak ikeue mata. Kiban peurasaan Rasulullah? Neuci bayang dia. Nyoe meunyoe lagée nyoe tapeugah, nyoe seujarah tapeugah. Hana imat bak jiwa geutanyoe, ka abéh bahasa angku. Berarti kiban taneuk peugah lom. Kiban lom taneuk peuhadir jiwa geutanyoe untuk sayang keu Nabi, untuk sayang keu Rasulullah. Adakah masih beurani geutanyoe singoh beungoh tapeubuet maksiet? Mantong beurani geutanyoe singoh beungoh talawan agama Allah, tahalang-halangi wasiat Rasulullah? Maka meunyoe biet beurani geutanyoe, beutôi-beutôi geutanyoe manusia beureumasalah. Geuteupeue lé Nabi Aminah meuninggai. Kiban ilée peurasaan sidroe aneuk yatim? Meuninggai mak lam lumueng. Yatim éh pat di rumoh, bak teungoh jalan jeuet keu aneuk meutui. Ho geujak Rasulullah? Neuci bayang that Nabi ho geujak. Kiban cara neuwoe? Nyang na ngon hanya Ummul Aiman. Uroe teungku ka seupôt. Neukoh uruek nan dong, lam hana, parang tan, cangkôi han. Sedangkan Siti Aminah payah beuna makbarah, payah tanoh deungon seala kadarnya, karena hana pat lakée bantu. Droe geuh Rasulullah, Nabi Muhammad yang usianya 6 tahun menggali kuburan orang tuanya. Ngon peue geukueh kubu? Geucungke ngon peuleupeuek kurma, ngon kayée, ngon batée nyang geuteumé i sampéng. Aminah, jasad Aminah dalam lumueng Muhammad. Neubeudôh Nabi meunyoe inoe Nabi neuduek. Mak Nabi éh lam lumueng. Neucok kayée lé Rasulullah. Nyoe kayée nyoe, kayée bak jaroe. Geucok-cok. Rasulullah tukang cok. Ubena jaroe Rasulullah. Jaroe aneuk miet glah 6 SD. Tapi gobnyan ka geukueh kuburan mak, geubantu lé Ummul Aiman. Geucungke, geuklok. Mak, geuneuk peuduek mak ateueh tanoh, hana mungken. Han geukueh uruek, nyan pih hana mungken. Teungoh geuklik, geukalon ateueh mak, geukalon ateueh uruek. Singkat cerita, lheueh geukueh uruek ala kadar. Watée neuk seumiyueb, nyan barô geukheun lé Ummul Aiman, "Muhammad, hai aneuk meutuwah." Ummul Aiman rab pingsan. Geucok Nabi geuwa meuleupah treb, geucom bak talak, geucom hana geuteupat meucom. Meunyoe bahasa tanyoe ka saba aneuk meutuwah. Nabi hana geuteu'oh lam makna saba. Hai barô 6 thon umu. Neuk, tapeuidin neuk bak lôn. Lôn peuseumiyueb mak gata meunyoe bahasa tanyoe. Gét neupeugah lé Rasulullah. Geukheun lé Ummul Aiman, "Muhammad, gata bék tangieng keunoe, tangieng keudeh." Iya, Ummul Aiman takot geuklik Nabi. Meunyoe neucok Siti Aminah, neutanom, neulakée bantu bak Rasulullah, Nabi neubeuet mak droe, neubeuet janazah mak peutreun dalam kuburan, takot han geutem woe lé Nabi, karena ka lheueh geungieng. Pat bak ngieng jeurat yah, Nabi han geutem woe. Watée geungieng jeurat Abdullah, iya geuh Ummul Aiman geukheun, "Muhammad, gata bék tangieng keunoe, gata tangieng keudeh." Ci kalon kadang soe-soe lé lewat, meunan lah geupeugah bak Nabi. Nabi neungieng treuk, geuteupeue lé Rasulullah dudoe memang ka lheueh geuseumiyueb ala kadar. Geutanda pat teumpat, geutanda pat alamat. Nyang peunteng ilée ka lheueh meuseumiyueb siat ka aman, lheueh geutôb deungon seala kadar. Beudôh Ummul Aiman, neucok Nabi, neupeuék di ateueh binatang kendaraan, neuhue bacut-bacut. Hantah padum jeuem keumudian, entah singoh beungoh ataupun teungoh malam, neuyak thok-thok pintoe Abdul Muthalib. Thok-thok pintoe. Lhée goe geuthok-thok pintoe, geuteubiet Abdul Muthalib, geudong di luwa. Geubuka pintoe, neudong bak pintoe rumoh. Ban geukalon, dua droe nyang na woe. Ummul Aiman ngon Rasulullah. Aminah hana deuh inan lé. Geukalon ateueh Aminah, geukalon ateueh Rasulullah. Geukalon di ateueh Ummul Aiman. Neukalon di ateueh Ummul Aiman, neukalon di ateueh Rasulullah. Abdul Muthalib ie mata ka mulai meuléng-léng, muka ka mulai pucat. Neutanyong lé Abdul Muthalib watée ka lheueh geukalon sigoe dua goe, lhée goe. Ummul Aiman, tajak lhée, pakon tawoe dua, Aminah ho ka? Neubeudôh Ummul Aiman neuduek ateueh tanoh, neuwa teuôt Abdul Muthalib. Wahai Abdul Muthalib, lôn lakée meu'ah beurayeuk that. Neupeumeu'ah lôn, bék neupeusalah lôn. Aminah hana geuteuôt lé, ka pingsan. Geuteupeue lé Abdul Muthalib geucok neuka yatim piatu, neuplueng Abdul Muthalib, neucok Nabi, neutingkue, neumeutuôt Abdul Muthalib, neuklik teungku. Hana malaikat nyang hana mo. Hana malaikat nyang hana klik, karena geukalon keusedihan. Peue neukheun lé Abdul Muthalib, "Wahai Muhammad, mulai detik nyoe, mulai uroe nyoe detik nyoe, lôn lah sebagai mak gata, lôn lah sebagai ayah gata." Tapi 2 thon cit. 2 thon Nabi udeb sajan nèk, meuninggai Abdul Muthalib, baru tinggai bak Abu Thalib, bak apa. Ini adalah sedikit sekelumit sejarah. Maka teruslah geutanyoe ingat-ingat, nyan 'et Nabi umu 8 thon teungku nyan ban kehidupan nyang geurasakan lé Rasulullah. Wajar. Peue wajar? Nyoe geutanyoe umat. Tanyoe nyoe umat-umat Nabi nyang tasayang keu Rasulullah. Lakoe tanyoe, peurumoh tanyoe, aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe. Ajaklah mereka untuk lebih taat. Ajaklah mereka untuk lebih mencintai kepada Rasulullah. Bék neujak peugah meuhai péng geutanyoe. Bék neujak peugah meuhai harta geutanyoe. Kiban perjuangan Rasulullah. Ureuëng nyang peumulia Nabi, tidak pernah orang itu akan menderita dunia wal akhirat. Semoga nyang tapeugah malam nyoe jeuet keu peunawa keu ubat até lôn, jeuet keu peunawa keu ubat até ulôn droe. Andai kata teungku nyoe nyang tapeugah nyoe tanyoe, teujadi ata nyan bak aneuk geutanyoe, mungken geutanyoe hana tateurimong. Terjadi kejadian lagée nyoe bak keluarga geutanyoe, geutanyoe juga hana mampu tabayangkan. Tetapi semuanya akan terjawab, semuanya akan tertutup kalau seandainya tanyoe umat, tanyoe hamba-hamba Allah mampu bekerja maksimal untuk memaksimalkan apa yang diperintahkan oleh Allah, yang diperintahkan oleh Rasulullah. Semoga geutanyoe terus istiqamah bak ibadah. Bék neutinggai-tinggai seumayang jamaah. Beuneupeuleueh istighfar, bék neumeudawa lé sabe keudroe-droe, bék neumeupaké-paké lé sabe keudroe-droe, bék lé lé geutanyoe tameuputôh-putôh silaturahmi, bék lé lé geutanyoe hana tameuturi sabe-sabe ureuëng hana beriman. Dan amanah nyang tapeugah bunoe, na aneuëk yatim teungku sajan, nyan aneuëk yatim nyan tapeutimang beugét, na ureuëng gasien tameukalon-kalon. Uroe khanduri Maulid pajan nyang takhanduri, maka dahulukan khanduri geutanyoe kepada aneuëk yatim dan fakir miskin, lheueh nyan baru tabi keu ureuëng ramé-ramé. Dan nyoe masjid nyoe teungku titipan, nyan pat keramik teungku nyang yum jih cuma 250 ribée saboh kotak. Meunyoe dub bunoe peujuangan Nabi tapeugah, hana meunarék droe untuk neupeuleueh titipan Allah, titipan Rasulullah, maka bak lôn rasa lôn ka seb kali nyoe lôn jak keunoe gampông nyoe. Untuk ukeue hana payah undang lé. Nah, nyoe insya Allah lôn cok nomor panitia treuk. Nah, takalon lam 'et uroe Jumaat nyoe, lôn jitanyong balek, lôn jitelepon balek. Kabeh teungku lagot geurani nyang tapeugah malam nyan, geujaweueb, "Abiya nyang na meutamah limong boh kotak." Ka kheueh, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Andai kata na reuncana ukeue tapakat beuet lom lagée nyoe, reuncana neuundang lôn malam nyoe lôn peugah. Malam nyoe lôn peugah, meunyoe meunan keujadian. Tapi meunyoe 'et malam Jumaat nyoe ka seuleusai, bahkan leubeh keramik. Ongkoh-ongkoh utôh na ureuëng tanggong. Nyan pajan neutelepon kujak lom. Tapi meunyoe teukeudi keujadian kon seubalek tapeugah nyoe, nyan bék lé neutelepon lôn ku, han kujak lé lôn keunoe. Pakon? Bék neubeuet ureuëng droeneuh bak lôn, adak kupeubuet that hana lé han geuakai deungon lôn. Neumita ureuëng laén. Nyang bék neupeugah hana péng, ureuëng kaya teungku lam sagoe nyoe, peue hana peuleubah gampông droeneuh lôn, peue hana taturi. Hai peue kaya, na lah raseuki tanyoe geubri lé Allah. Hai tabloe, sineuk ta, hai tabloe saboh kotak, peuet boh kotak saboh, saboh kotak nilai daya. Seumoga 'oh watée takhanduri Maulid rayeuk inoe masjid, beukah deuh pasang keurani. Insya Allah, tajak tajak ngieng keulai, kon keu lôn teungku nyan. Kon keu lôn, keu droe, keu amalan droe. Tabuktikan geutanyoe sayang keu Rasulullah. Bék jak pura-pura klik tok watée tadeungoe seujarah Nabi. 'Oh watée pakat peugah péng, ka beu-o lom. Sidroe peugah ngon keupeue jih, weueh, weueh, tapi nyan péng hana wabi. Bék lah meunan, bék meunan. Hana lôn lakée keu lôn. Seumoga peurtemuan tanyoe na rahmat, jeuet keu haba peuingat bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Jeuet keu ibadat bagi geutanyoe dunia dan akhirat. Hanya Allah yang kita sampaikan, lebih dan kurang untuk al-jamaah. Usikum wa nafsi bitaqwallah.